croeso i Haclediad rhif 135. Hac the Planet! Croeso. Mae hi yn fehefin poeth i chi fan hyn yn penod diweddar ar Haclediad. Yr adeg o'r flwyddyn lle mae Sioned yn gofyn, ai horrendous cocaine problem ydi o? Neu hay fever? Por que no? Los dos guys. Da ni yma ddwy squiggle, possibly tair awr arall i gadw chi'n updated ar tech, y Gymraeg, ffilms gwael, be da ni wedi bod yn neud, The Collapse of Society, AI, shit fel na. Croeso i'r Haclediad gyda fi, Sioned, a fo Bryn, Hello! a fo Iestyn. Helo! Swn i'n reitio'r intro na tua 6.5 ar y scale. Dy hwnna ddim yn un o'r gorau. No, it's Mae'n well na ffilm. serviceable. Dwi'n well na ffilmdiddim. Guys, ti'n gwybod da ni di sôn amdan fel, yda ni over the hill, ydy'n cenhedlaeth ni, ydy'r boomers rwan. Mae watched Hackers. Achos mae Hackers, swn i'n deud, Gen X's ydy. 95. Ydy'r Hackers. 95 o'n i tua 12, so swn i ddim di gwachio Hackers. Na. Dwi di gwachod Hackers, a mi oedd y soundtrack yn triggering tu hwnt. Yep. Mi oedd haircut Angelina Jolie suspiciously tas y gennau luniau fel na, so ni di torri nhw allan o Just 17 magazine a mynd â nhw i'r hairdresser yn mynd, dyma beth dwi eisiau edrych fel. Hefyd, y spectols bach glas golau na. Allwch chi ddeud wrtho fi, faint, oeddech chi'ch dau'n gwisgo spectols tiny yn y 90s, neu just fi o? O god na, swn i'n cael... Rhaid coch, dwi'n meddwl gyda fi. Swn i'n di cael rhi. O gen Iest rhai coch, so oedd yn gallu darllen y llyfrau. So fel y llyfrau, like, llygoden yn neud inspector thing na, a wedyn o ti'n gallu ffindio allan be the secret code. Bryn? Yes? Ie, dwi'n gweld ydyn nhw. So mae heina yn fy nghofi yn yr un lle, a fel yr rhai oedd gen ti llygoden, ac oedd ti'n goffo tynnu'r llygoden drwy'r tyllau efo cortyn. Nes i drio wneud album cyfer i Genod Drwg oedd yn wedi cael ei ddynwarad gan gan hwnnw. Ond mae o'n gweithio, ond ddim cweit mor glir ac o'n eisiau fo, oedd yr ink ddim cweit yn iawn. So pam ti yn reid y spectols coch ymlaen, ti yn cael reveal bach neis o ryw porno mag o geisi o Berlin, a mae'n dod o'r 70au. Mae'n neis. Iestyn. Classic. Y pethau dyn ni'n darganfod amdano ti. Be dwi'n licio di ffaith bod ni bod yn neud y podlediad yma ers 14 blynedd ar dan dal yn dysgu pethau newydd. Dal yn dysgu pethau newydd. Swear to God, dwi'n treulio mwy amser efo chi'ch dau na gydw i efo rhan fwy o ffrindiau fi. So, this is great! Yeah. Da ni hefyd, i'r rhai na chi sydd yn subscribio i'r OnlyFans, mae na bach o thirst trap digwydd ar hyn o bryd. Excuse me? Sorry, y Twitch stream o'n i feddwl. Sorry, oh god, be dwi wedi dweud? O paid, gathon ni e-mail yn gwaith yn deud, like, pidwch a deud dim byd, ti'n meddwl, suspicious yn gyhoeddus, ti'n meddwl, pidwch a dod yn i fewn i distribute, a dwi fel, tybed ydi, tair awr y podcast bob mynd sy'n cyfri. Peidiwch a deud i pobl amdan y pit o cyrff sgyn ni lawn grisia. Peidiwch a deud i dyn nhw ddim angen gwybod o. Na, mae hi yn bennod thirst trap iawn, achos mae hi'n boeth. So ni licio bobl pwyntio allan, mae tia 27 gradd ti allan, sydd ddim yn fel insane. Ond i ni Gymru sydd heb weld yr hael mewn fel blwyddyn, bod ormod, mae Bryn yn waith, dwi'n gwybod beth yw'r tymheredd, os gen ti thermometer fama? Oedd i 29 ar y peak diwrnod ydi. A bechod i Bryn, dwi'n siŵr fydd o ddim yn meindio fi'n deud, mae wedi upgradeio equipment, mae wedi upgradeio'r equipment wrong yn y fflat. Mae wedi upgradeio'r cyfrifiadur poeth yn hytrach na'r aircon. Aircon wedi torri, mae Bryn yn edrych yn glowing mewn sportswear. Guys, mae'r barf on point. So, oh my god, mae'n edrych fel... Ti'n gwybod fel lluniau o fel Edwardians efo barf amazing, right? Ond mewn like long johns a fel yn neud like a power pose fel... Y stripes gwynna coch, ie. Be di enw... Yes, ti'n gallu helpu fi. Mae yna actor, mae Bryn yn edrych yn really debyg. So mae cannon ni kind of combo rhwng Iwan Roberts, y football pundit, a... Neu'r boy of Game of Thrones. Hwna bedio, y boy of Game of Thrones. Ges i... Johnny Best o blaen.
cricket yn Lloegr. Wel, please, gnewch eich mental... Da ni fel Audible y Gymraeg. Da ni'n peintio darluniau ac yn cefnogi Amazon, obviously. So, fel da chi wedi clywed, mae hi yn dwym. Mae Bryn yn rhedeg cyfrifiadur newydd. Yep. Mae Sioned wedi cael wyar newydd. Mae Iestyn gobeithio wedi kind of llosgi digon o offerymau i'r diwiau bod FaceTime fo ddim yn mynd i cael awr. Da ni'n gobeithio am uncursed episode. Yep. Mae'r Lovecraftian horror o'r cwpl o episodes diwetha, da ni'n gobeithio tu ôl i ni. Holl ffordd rwan. Holl ffordd. I mean, byddwch yn barod. We'll do it in one take. Fuck it, we'll do it live. Ond yn gynta, gan bo hi mor boeth, mae obviously angen diodydd ar pawb. So dowch efo ni i'r agenda, cyn i ni hitio tema bach o news, a wedyn cyn i ni hitio Hackers 1995, sef y Ffilmdiddim mis yma, oedd yn treat. Anhygol. Ym mhob ffordd. Absolute treat. Dewch efo ni. So, be mae'r boys yn efo? Bryn, dwi'n mynd i fynd at y ti, chos ti'n edrych o ti angen hydration. Mwy na pawb arall gynta. Dwi ar y gwyn hynno. Pause for effect. Blasu fel gwyn. Good call, cos mae'n edrych fel pisio. Come on, o'n i methu peidio. It's a golden liquid mewn gwydyr. Come on, Bryn. I mean, os mae dy PED lliw yna, dwi'n meddwl ti... O, I don't know, mae hwnna'n eitha golau. Dwi wedi gweld gwaith. Ti'n efo bach gorfod o ddŵr, eich. Ok. Venturina, di hwn. O, Eidalaidd, tybed pam. Gafi di gafi, ac mae'n deud ar y cefn. Piso. Yep. Piso di gafi. It's fragrant and eloquent aromas reveal a lively, complex bouquet of floral notes and ripe fruits. I mean, it's more ripe. The palate is dry and gracefully balanced with just the right crisp acidity to render the wine alluringly attractive. Well, Bryn, dwi wedi deud na hon ydy'r Thirst Trap episode. Alluringly attractive. So. Alluringly... Dwi'n cedi bod na... Like, mae un o'r gwiriau yna yn redundant, ond dwi ddim yn gallu deud prin. It's either alluring or it's attractive. But it's alluringly attractive? Drink it in, everyone. Drink it in. This tall drink of water fan hyn. Hyfryd. Iest. Tra di twitlan y moustache o ma. Mae gen ti moustache wax. Dwi wedi give up ar y gwyn am fod i mor boeth. A fod i gwyn a fi'n cyn pen. Really. So dwi wedi mynd i Brixton. I mean, mae Bryn wedi hefyd. Do. So Reliance Pale Ale di hwn. Fein. Does am really disgrifiad yn fond. Mae'n dweud, our pale ale raises a glass to the Art Deco arches of Reliance Arcade, where local cobblers and tailors still practice their crafts with skill and precision. O. Dyna di hwn. O'n i'n gallu gweld oedd Iest actually'n pwyso fewn i'r microphone i wneud hwnna. Mae hwnna'n proper audiobook vibes fan. Iest, come on Bryn, oedden ni wedi dod fyny efo cyfuniad o Iestyn ac ASMR. ASMR. ASMR, ASMR. Ni'n workshopio fo. Ni'n workshopio fo. Mae hwnna'n rach yn lyflu. Mae gen i cyfdig bach o Easy Jane hefyd. Di hwnna'n Brewdog? Na. Yndi. Am fod oedd na thing ar y box yn dweud find 10 grand, win 10 grand. If you find 10 grand, well, you can win 10 grand. Os mae na label 10 grand ar y can, ie. So, oedden ni discussion gwersi daleg ni ddoi sut i cyfieithu hen eiria Jimmy Greaves. Dim bod ni'n hen na ddim byd. The game of two... it's a game of two halves. I'r rhan ifanc sy'n gwrando, football pundit, o fel hanner can mlynedd yn ôl. Oedd yr Eidaleg, oedd hi fatha, be? A mae'n troi allan yn Eidaleg. Ti'n really disgrifio yr hanner gynta a'r ail hanner. Mae'n nhw'n dweud, yr period gynta a'r ail period. Ti'n mynd sôn o'r hanner, dyma'n hanner, mae'n cyfnod. So dydy o ddim really cyfieithu yn hawdd yn Eidaleg.
So mae'r just o'ch ti'n dweud oedd, os i ffindio 10,000, mae cyn ti 10,000, oedd o'n atgoffa fi, it's a game of two halves, so... Wel, yn anffodus, gan bod chi'n enjoyo cwrw, chi'n gwybod cwbl o fisoedd yn ôl, o'n i ar experimental journey i ffindio allan, be oedd yn neud i gwyneb fi fod yn extra spicy, spotty. A dwi'n credu bod fi, dwi di, yn fy Nghymraeg ole, dwi di narwio fo lawr. A dyn ni'n eitha hyderus taw, alcoholic cwrw ydi o. Which is All a bad the sign. alcoholic. Cwrw, na, just cwrw. Achos mae cwrw zero. So dyna pam ti ar y hard liquor heno. Well, boys. Hwna di desgus di. Liciwn ni just rhoi y disgrifiad fan hyn. Drychwch ar y beautiful bottle yma. You've been Ti di bod i Japan drawing the goat from the wrong end. So, i beintio darlun. Dwi'n mynd o'n gwybod beth mynd am fydd. O'n i just fel, dwi just angen symud ni mlaen o hwn. Dwi'n mynd gwybod beth sy'n digwydd fydyn. So mae gen i botel pink gola o sake, ond be di hwn ydi, be ti'n gael, coarse filtered sake. So mae o'n sake cymylog, so mae o bach mwy rough and ready. Enw fod i Sayuri, Sayuri ni gore sake. Filtered sarcasm yn gret. Jun Mai, mae'n dod o Hyogo. Y brewery ydi Hakuturu Shuzo. Mae rice, mae'n deud like a rice variety. Rice variety ydi Nihon Bare, which sounds great. Ti di blasu fel yn barod, do? Wel, mae hanner y botol. Do. So, mae'r sake ma yn lush, ond yn draddodiadol, ti'n yfed o'n oer yn yr ha ac yn boeth yn y gia, so dwi wedi rhoi o'n y fridge. So be dwi'n mynd i wneud ydi, gwydred bach cynta, i yfed o fel mae o. Wedyn, wrth i'r sioe fynd yn ei blaen, dwi'n mynd i fod yn creu cocktails efo fo. Dwi'n mynd i fod yn rhoi tam bach o ginger cordial a sake, a bach o ia. A wedyn, fyddai'n symud ymlaen i cordial sgawen. Gyda sake a ia. Fucking sign me up I heno, guys. Allai totally just neud hyn. So pan oedd siarad yn dweud kids, ydy o'n hay fever, ydy o'n cocaine. Profound cocaine problem. Mae hefyd, yr opsiwn arall ydy o'n sake, chos mae'n bod ar y sake trwy prawn. I don't know. Ydy sake yn llawn pollen? Na. Bys y medd probably neud o'i chdi. Mae hwnna'n llawn flipping. Be, ti'n meddwl o just yr incoherence? Ai drugs yr hay fever ydi o, neu? Hwna. So mae hwn yn lyflu. Mae'n blasu fel... mae just yn really... Dwi'n wastad yn caru faint mor savoury ydi sake. Fel rhywun peth ar shochu o gen i ni cynt. Mae'n really fel... Cos mae stuff fel vodka pethau. Bod nhw'n fel di neud o fel... Dwi wastad yn ffindio nhw'n bright iawn a fel fruity. A wrth gwrs fel the stuff fel sherry or whatever di'n really felus. Ond mae hwn just fel... Mae hwn just cael... Just bitter just a rice neisha ti di cael... A mae'n really fel satisfied. Mae'n a mouthfeel. Alla, fel dwi'n deud, hwn di pitch fi am heno. Come on. Na, pnawn da. Dwi eisiau bod ar sofa pnawn da mynd. Right, guys. Hwn di'r booze da chi isio. Dim o'r bloody gin nonsense ma. Dwi eisiau hwnna'n bach mwy. So ti am trio deud i'r ddaniagor bragdy sake. I mean... Gan mae'r emperor Japan newydd fod. Di o di bod! O'n i'n trio Google o pryd oedd o'n Llundain. O partly oedd y llunion efo Carlo. Dangos bod fi di mutio. Dwi di mutio Royal News. Like, do not show me Royal News. A hwnna bys y Royal News dwi isio. Asterisk masif uwch ben fy mhen. Yndw, dwi'n hynod ymwybodol o crimes hanesyddol cafodd ei wneud yn enw yr Imperial House of Japan yn ystod anodd i ti ffidio rhyfeloedd teulu unrhyw wladwriaeth imperial power, unrhyw royal family, unrhyw beth fel sydd heb ti wneud rhywbeth andros am heis yn ei hanes. Japan yn eitha a wedyn maen nhw hefyd wedi cael dioddau fel
gyflafan nuclear, yr unig gyflafan nuclear ar y blaned ma. So, it's a tough one. Mae hi, son o game, a do two halves, Ti'n gofyn i China, ti'n gofyn i Korea, ti'n gofyn i probably Vietnam, be nath y Chinese, nath y Japanese. Mae nhw fel... Geitim stories da. Na. Geitim stories da. Anyway, mae nhw'n neud booze neis ar offer groeso masif i ni. A dwi'n diolchgar. Anyway. Dros fynd i beth eista yma, yndi. Be wan? Be nath nhw dros y ffin i ni? Fa, dwi'n bo, gyrru fake prince draw at ni, sydd draw, obviously, yn spotio Lloegr adeg yr... sydd yn ffain, cysais dio. Ffain iddo fo supportio Lloegr. He's not my prince. Waw, eff hwn off yn rhywle. Boys, da ni di neud yr agenda. Gawn ni mwtro ymlaen. I be mae bobl actually eisiau gwrando ar y show ma. News. News. Hackers. So much news. Hackers. Mae nhw eisiau gwybod amdan Sexy Times Angelina Jolie. Tra mae'n hacio fewn i'r NHS. Os oes unrhywun yn trio convincio fi bod unrhywun yn y ffilm yna'n 18. Oedd nhw fel, yeah, he was 18. Oedd fel, Johnny Lee Mira. Oedd y boi yn smocio 2 cigaret i weld yn llai na 18. Oedd o'n edrych yn dipyn iawn yn pawb arall. So dwi'n actually gwybod y numbers. Come on, wrth gwrs bod stat o Bryn yn gwybod. So check notes. Pwy ydych chi'n meddwl oedd y hynna? Shaggy. Cariad yr boi oedd lle o Super Mario Brothers. O'r prif cast. Shaggy. Yr hackers, yeah, Shaggy, yeah. Matthew Lillard oedd o'n 24. Ooh. Johnny Lee Miller wedyn yn 23. Okay, mae hwnna'n iawn ag o'n i'n meddwl oedd o, ond o dal ddim yn 18. Boi ar Trainspotting, ie? Ie. Wedyn oedd Renly Santiago yn 21. Sef Beckerliog. Ie. Yep. A wedyn Angelina Jolie yn 20. Crikey Moses. A wedyn, ti'n iawn, Jesse Bradford oedd yn chwarae Joey. Oedd actually yn 18. Oedd o'n 16. No! Looked it. Yeah. A mae'n un o'r pethau, dyna un o'r pethau pam dwi'n teimlo... So mae'n bits yn y ffilm lle mae'n ei fatha Robert De Niro yn Taxi Drive tynnu fatha, you looking at me ac yn tynnu... Paid spoilio fan o'n. So, dwi'n teimlo dyna pam mae'n teimlo... Too soon. Okay. Na. Okay. Dwi'n, ond... Os mae pobl yn jumpio i'r chapters, nhw'n methu allan? Ydy. Dwi'n mynd i rei chapter bach am 2 funud o hacio. Hei, mae hwn fel trailer am jumpiwch i'r chapter. Os da chi, ti'n mo, y 2.5 o bobl yn y gynulleidfa allan o'r 5 sydd actually'n gwrando. Os da chi eisiau clywed diwad meddwl y syniad yna ni'n siarad amdan, jumpiwch i'r pwynt yma yn y podcast. Click here to jump to the next chapter. Jump to recipe, print recipe. Unrhywun arall? Oh, god, gas gyda gwe. Hwna sy'n gret, sy'n chwilio. Fatha na rhywun, fatha New Yorker cartoon. This is an epic story about love and loss. And it'll be the great intro to my recipe for chicken cacciatore. Hwna fideo. O'n i, nes i fynd trwy cyfnod o food blogio. God, ydy hwn just yn mynd i fod yn podcast yn reminisio am yr early internet? Cos dwi'n cael... Let's do it. Niwedig ar ôl gwachod hackers. Lot neisiach na yr actual news. Mae'n aled i di ffindio. Traen oedd boobs yn cymryd oriau fynd o fyna i fyna. Dyna pa mae'n gyn ti God, Masaki di mynd bob man, yes then. Dyna pa mae'n gyn ti interlaced gifs, so ti'n cael bits yn loadio fyny. Ond oedd bob website yn mynd dallt yna. Na. Dwi eisiau neud hwn, dwi'n credu dylen ni wneud fel, ti'n meddwl sy'n fucking BBC Sounds yn talu ni? Cos maen nhw'n talu pawb arall i wneud BBC Sounds Cymraeg. Wneud fel dwi'n meddwl bydd rhaid nhw ingestio ni fewn rhywbryd. Documentary, great syniad. Documentary am yr internet gynnar Cymraeg, ond hefo tangents fewn i fel faint o'r anodd oedd cael internet porn yn Gynarfon yn Pa flwyddyn oedd 2 Girls 1 Cup? Dwi eisiau gwybod. Dwi'n meddwl fatha'n hwyr yn y 90au, dwi'n eitha sicr.
Reit, dwi'n agor bocs o ia fi rwan, boys. Oh, wow. Mae'r cocktails di cychwyn rwan. Oh my god, mae bocs o ia, just un bloc o ia. Gret. Wedi toddi, hold on. O na, o. Amdani. Oce, rycha barod. Mae fel, gwrandwch? Oh. Yes, ASMR. Dwi'n mynd fan. Da ni 20 munud mewn am ei off the rails yn barod. Diolch yn gweithio gystal fy yma ydi ASM rhew. Na. ASM, Dwi di adoptio y gair ia, cos mae objectively mwy ffynnu. Ti'n gallu neud ASM rhew. Ti'n gallu neud fel jokes amdan almeinwyr a stuff. So anyway, sorry, hang on, tangents bach. So, Wait, tangents of the tangent. Mae'n chdi dweud almeinwyr, so na rhyw YouTube yn fflagio fyny eitha shorts bob hyn a hyn, a un o'r shorts sy'n dod i fyny di pobl yn neud dance crazes. Stuff ti'n cael di awgrymu. A be oedd yn gret oedd o'na gan yn un o'r dance videos ma oedd can rap Almaeneg amdan dynas o'n nhw Barbara oedd yn redag rhubarb bar. Ag Okay, cael me intrigued. Wel, be mae'n troi allan i fod ydy, mae o yn German tongue twister sydd yn achos bod geiriau German yn mynd yn compound words yn mynd yn anferthol. So, fe oedd dechrau oedd oedd dyna sy'n enw Barbara oedd yn neud rhubarb cakes, oedd yn gret o rhubarb cakes, nath hi agor Barbara's Rhubarb Bar. Ac yn y dre lle oedd hi'n byw, oedd barbarians, oedd nhw'n licio rhubarb cake i gymaint, so oedd nhw'n cael nabod fel yr Barbara's Rhubarb Bar Barbarians. A wedyn, oedd nhw... Okay, ti yn gwybod bod rhaid i ti ar ei link i hwn rwan, a mae rhaid i Iestyn rwan insertio. A beth sy'n gret ydy, mae'n mynd ymlaen oedd maen nhw'n rhaid i fyny barbarian ways, ond mae'r beards yn mynd yn unmanageable, so wedyn nhw'n rhaid i'n mynd i'r barbwr. So nhw'n Barbara's Rhubarb Bar Barbarians Barber. Dwi'n mor lwcus bod hwn i gyd hefyd yn ei sens yn Saesneg. Ie, mae'n gret. Mae'n gret. So sut ydy ti fel rwy'n sydd question mark ddim yn siarad Almaeneg? Question mark? Yn deall o? So, nes i dilyn lawr yr YouTube rabbit hole, so dyna gyd ti fideos o pobl Almaeneg yn explainio be oedd y thing. Wedyn o ti ffindio yr fideo o'r artist nath rhyddhau y gan y reiddiol, ac oedd hyn ei gyd efo subtitles, oedd yn dweud ceiriau gyd i ti. Ac oedd absolutely brilliant. Hwn ydy'r Bryn equivalent o Sioned yn gwachod y Jenny Nicholson 4-hour Star Wars takedown. Oedd ti'n gwybod? Ti'n nes i sôn am y Jenny Nicholson 4-hour Star Wars Hotel takedown? Right. Mae'r New York Times neu New York Post un o'n nhw wedi rhoi fel dyma'n streaming recommendations ni am teledu am y mis yma ac oedd nhw fel dyn ni'n poeni sti hwn ddim ar traditional TV network, mae 4-hour Star Wars rhaglen Jenny Nicholson ydy basically dweud mae hwnna like y peth un o'r pethau gorau, like 5 peth, like un o'r 5 peth gorau gallu ti watch it ar unrhyw beth, like fel crefft. Dwi'n mynd gwybod faint dwi di like trio annog bobl i watch it ddo. Mae o'n gampwaith. A na i stopio rwan. Post yn fatha tabloid. Bach o tabloid, ie. Fe llall te. New York Times ydy'r broadsheets. There we go. Falle New York Magazine neu rhywbeth o fo. Nhw sy'n hefyd yn berchen wan ar Wordle. Oh god, a Post? Naci, y Times. Hold on, o'n i'n, achos gan amlas, dwi'n cael links i'r New York Times, mae'n deud, you've used up your credits this month. So, a dys gan i ddim VPN, cys bod fi'n dweeb. Mae'n siŵr o fod, like, New York Magazine neu rhywbeth. Anyway, oedd o'n rhywle uchel i ail. Neu The New Yorker. Rhywun oedd yn uchel i barch o New York a yn deud, watchwch hwnna. Oedd nhw fel, it's not traditionally on TV, but you can watch it on a TV, and you should. Ac ni fel, yay, please gnwch. News. Welcome to the news from Fishguard. Mae gen i ni... Dateline Europe. Europe's on the move. Heads up gan Iest, trysorydd, bod gen i ni dal, mae'n dal cyfranwyr amazing dal yn cefnogi ni trwy'r coffi bob mis. Da ni eisiau rhoi shout-out i Jamie, cos mae Jamie yn super cefnogwr.
Dal yn Sbaen, mae'n siwr, ni. Potentially fod yr unig un sydd hefo link i'r streaming. Hwnnw yr unig un sy'n gallu gweld y Shiny Boys yn neud i gwaith. Yn anffodus. Oedd o'n ddrwg, pan oedd Sean yn dweud o, nes ti'n neud o waith. Oce, newyddion, bib. O'n i di rhoed, mae Iest sydd yn basically cadw'r show ma i fod yn fel rhyw fath o tech podcast bob mis, efo sy'n rhoi'r actual news arno. Hei, nes i roi link. O'n i'n shocked. Nes i weld notification dweud Bryn has... Sut dwi'n gallu ffeindio allan pwy sydd wedi rhoi be yn y notes ma? Oh my god, oce. Fi mor sorry. Nes i roi stori mewn. Wel, yr unig un nes i rhoid fewn oedd OpenAI's Mira Murati. Some creative jobs maybe will go away, but maybe they shouldn't have been there in the first place. Well... Yes, dyn fel ein... So hwn oedd fel... Hi oedd fel main character y we am fel cwpl o ddyddiau wythnos diwetha, yn deud basically bod fydd product OpenAI falle yn lladd diwydiannau creadigol, ond falle bod nhw ddim actually mor bwysig a hynna yn y lle cynta. A wedyn, oedd y reply guys yn ffyrnig iawn. Mae hi'n monster a pwy i ffardd y pwynt i hi. Dwi ddim yn gwybod, achos dwi'n yn licio fel, weilio ar fel, yn amlwg, menu ifanc mewn swydd neu rhywbeth, ond na i trio kind of... Achos o'n i'n gweld lot o bobl, well, she fucking old bitch, kind of thing. A o'n i fel, okay, mae hwnna'n nasty. Ond, mae be mae hi wedi deud yn objectively wrong. A hefyd, mae hi'n gweithio mewn swydd lle mae hi'n gyfrifol am adeiladu rhywbeth sy'n mynd i newid y ffordd a ni'n ymdrin a popeth. A mae'r gyfrifol, yn dod efo adeiladu rhywbeth fel yna. A so mae haich di... Just a power trip, a Silicon Valley. Yeah. A mae gyd yn pwyntio really i'r y taip o bobl ar meddwl sgyn nhw lle maen nhw wedi penderfynu maen nhw sy'n wybod ora a maen nhw eisiau adeiladu'r peth yma really rhyw radda i trio standardisio i trio neud i'r bydd conformio mewn i'r box a sut mae'r pethau yn mynd i a mae y syniad bod nhw yn just yn deud chys bod nhw ddim yn gweld y gwerth dio ddim yn meddwl bod na ddim gwerth yna Iest, ti ydy'n artist lleol ni fan hyn, artist in residence ar gyfer yr Haclediad. Be o ti'n neud o hwn? Wel, dwi'n meddwl fi'n gwybod be mae'n siarad amdan am fod yn amlwg dydy hi ddim yn berson creadigol i hun, am fod mae AI ddim yn mynd i gael gwarad o'r jobsys, really. Mae just yn helpu yr artistiaid. Fatha bore yma, mi nath o achub garddio a mwy rhag cael shot embarrassing. Oh my god, oedd yn embarrassing. Oedd nhw wedi gadael y tripod yn y shot. Wow! So oedd rhaid i fi dynnu'r tripod allan o bob shot. Cyn i pwyntio allan, faint o filoedd wyt ti'n safio y cwmni, achos bys ail wneud y shot yna yn ddwrnod arall o ffilmio gyda talu pawb i fynd fyny a wneud o? Ie. Wel, ti'n bod, ne fes fo'n cymryd lot o amser i fi peintio allan. Frame by frame. Yr ffordd hen ffasiwn, sef y ffordd flwyddyn dwytha. A rwan, dwi'n creu layer newydd yn Photoshop, cael yr AI i reid awgrym i fi o be ddyla fod yna, dwi'n manipulate fo mwy, tweakio fo, a wedyn dwi'n place fo'n shot, a tracio fo fewn i'r shot, a neud siwr bod yn ffitio fewn yn bob shot. A mae job fi di hanneru, so mae fe'n neud ydi galluogi fi wneud yn waith yn gyflymach ac yn well mewn ffordd. Ond diolch yn mynd i allu creu yr rheswm neu'r ystyr tu ôl i'r shot na, diolch yn gallu manipulatio be mae bobl yn gweld pan ti'n rhoi montage o shots at ei gilydd. Diolch yn mynd i allu fel... Dwi'n meddwl fysa chdi'n gallu reid bob un ffilm sy'n rioed i cael ei greu i AI i amsugno i fewn ac yn mynd allan. Os o dal ddim yn creu rhywbeth cystal a Rebel Moon.
Be ydych chi heb di gweld, be ydych chi ddim yn gweld ydy, ar ôl neud y shot na, doedd a sbectol a hael lawr dros A wedyn oedd theme tune CSI Miami ddechrau chwarae. A wedyn oedd just cymryd sip o'i can o, just mynd oedd yeah, that's right, I did it. Yn mynd fe. Iestyn, mae hwnna'n arbennig. Ie, a hynny di'r peth, mae o, be geidi trwy system fel ydy average o best i bod o'r blaen. Wyt ti'n teimlo bod hi, dwi ddim yn gwybod dim o'i hanes hi, ond mae'r Tech Bro Energy yn gri tu hwnt ar be mae hi'n deud ydy. Mae'n rhyw kind of esiampl o dyma sut mae Tech Bros yn meddwl. Ie. Cos mae Tech Bros fel, dyn ni literally, rhywun peth o bobl, does a neb yn galw taxis yn Caerdydd rhagor. Hyd yn oed os ti'n cael taxi, mae pawb yn galw fan Uber. Dwi'n gwrtho galw fan Uber. Dwi fel, it's fucking taxi di enw fo. Dydy ddim, like, anyway. Ond maen nhw'n deud, mae pob peth da ni'n neud for the greater good. A maen nhw fel efengylwyr o ran hynna, dydyn nhw. Maen nhw methu gweld i hyn. Fel y bad guys. Dyn nhw methu. A peth i, sy'n neb rili'n gweld i'n fel bad guys. Ond mae hwn exactly fel. Mae hwn ydi ochr arall yr geiniog o'r backlash nath ni sôn am mis diwetha amdan yr hysbyseb iPad. Mae'n union yr un backlash o pwy da chi'n meddwl sydd ar be da chi'n meddwl da chi di treinio hwn. Ar o le mae hwn i gyd yn dod. A hefyd yr syniad mae bod mae'r y syniad mae bod nhw'n wybod y well na y pesgi plebs. Just nhw'n wybod y well. Mae nhw efo'r hawl a'r gallu a mae gen nhw mae'r mission wedi dod i lawr iddyn nhw di'r chosen ones sydd wedi cael ei benderfynu. Hwn sy'n werth rhywbeth di hwn werth i'n byd. Mae'r syniadau da ni wedi adeiladu trwy bywyd gyd wedi dod o rhywun yn edrych ar rhywbeth mewn ffordd creadigol. Yn edrych mewn ffordd sydd yn unexpected. A dyna di be di AI ddim yn gallu neud. Achos dio ddim yn designed nag yn trained i fod yn unexpected. Mae'n designed nag yn trained i ail-greu the expected peth. Cos pan maen nhw'n dechrau creu stuff unexpected, mae pawb yn mynd, wel, sgen neb bysedd fel na. Ti'n feddwl? O'n i licio Adam Savage, oedd arfer bod yn un o'r Mythbusters. A oedd o'n sôn ar intro, oedd o eisio... So, clod am yr acronym STEM, do? Science, Technology, Engineering and Maths. A be oedd o'n dweud, oedd o eisio newid yr acronym i cynnwys art. Dau reswm. Oedd o eisiau'r acronym dweud bod yn STEAM. Sydd yn cool. Ond be oedd hefyd yn dweud ydy, mae'r celfyddyda, mae'r paintings, sculpture, theatre, music, stand-up. Dwi'n gwybod am stand-ups, Bryn. Paid yn mynd mor bell a hynna. Mae'n gyd yn part o'r culture, mae'n gyd yn part o sy'n mae pobl yn edrych ar y byd, a mae'n gyd yn creu perspectives gwahanol ac yn addasu'r ffordd wyt ti'n mynd o gwmpas beth ti'n neud. So ti'n edrych, yn lle edrych yn syth ar rhywbeth, ti'n mynd o dda, trwy ogwydd. Be mynd i edrych chydig bach i'r chwith? Shit, dwi'n gweld beth yw'r problem. Mae'n newid y perspective. Creative thinking yn de. Exactly. Ond y ffordd ti'n deud am diwylliant fanna, mae hwnna di bod yn rhywbeth sy'n really ratlo rownd yn brain fi yn ddiweddar. Achos, dwi'n gwybod ydy achos, ti'n fawr gennau blant ifanc, wel, sy'n mor ifanc rwan, dechrau gyrfa ysgol uwchradd o stwff eleni. A dwi'n edrych ar, be ydy diwylliant nhw? So mae diwylliant nhw wedi bwydo gan, be bynnag mae algorithm YouTube yn bwydo iddyn nhw. A dwi'n gwybod ydy hwn yn fethiant fi fel rhiant i trio sgoi hynna iddyn nhw. Dwi ddim yn gwybod. Ond mae ti'n trio meddwl, yn y Gymraeg, wyt ti olian trio bwydo rhyw fath o
ddiwylliant torfol iddyn nhw. A'r ffaith bod mae AI yn fygythiad i ddiwylliant, so ddim jyst i fel artistiaid, ddim jyst i fel, wrth lladd bywoliaeth artistiaid, ti yn lladd diwylliant i ddechrau fel. Ond y ffordd mae bobl yn meddwl am pethau. A'i bechyn yna, ti lladd be sydd yn neud person yn person. Ti lladd... Humans, de. Da ni di esblygu i fynegu, i greu. Dyna di... Mae'r un peth a mae llwynogod yn hela, neu bleiddiaid, neu adar ysglyfaethus. Mae nhw wedi designio i hela. Mae bobl wedi designio i weithio, i greu. A unwaith wyt ti di, be maen nhw'n dweud, fulfillio your needs, os oes gen ti tama bach yn extra, mae brains ni dal yn datrys problemau sydd ddim hyd yn oed yn problemau. Da ni'n designed i fynegu fel ein brains, dyna di sut da ni di cyrraedd y stage da ni arno rwan. A pan wyt ti'n offloadio hwnna i beiriant, sydd yn gallu gwneud lot o bethau dros ti, fel mae Iest i dweud, like, da ni ddim yn anti-AI fan hyn, ond da ni hefyd yn... Bryn fel, well, maybe. Ond da ni yma i really edrych ar like, goblygiad, especially i'r Gymraeg, achos mae gen ni stori'n dod fyny yn y newyddion nes mlaen tam y bach wan amdan datblygiadau chat GPT ar Gymraeg, a mae na llyn ni neidio i hwnna rwan, ysdach chi eisiau, achos mae gyd yn yr un. Yes, sorry. Cyn i dweud, mae'n part o, so yr unig nes i'r di fewn, oedd Sheryl Crow yn sôn amdan ailadeiladu Tupac. Literally, like, resurrect. Maen nhw'n obsessed hefo neud hyn oedd o'n dydio. Efo'n deud, oedd bod hynny yn rhywbeth anfyddeuol i wneud. Ond mae hyn i gyd yn part o'r unig peth yma, yr syniad o adeiladu'r technoleg mae creu AIs yma sydd yn mynd i... Dyma wedi cael lle mae nhw'n gallu ailadeiladu llais rhywun sydd i marw. Fatha ti'n dweud, mae dy blentyn wedi marw fy'n i ailadeiladu llais. Da ni wedi cael cwpl o straeon fel hyn yn do. Mae gen ti lot o stwff fel ydy, fatha, di gret sy'n gallu adeiladu'r technology. A mae hwnna'n mynd yn ôl i'r stwff Jeff Goldblum's like, you could do it, but you never stop to think, should you do it? Dwi really'n gobeithio fyna rhyw academic paper rwla. Os dyn ni'n... swn i'n gennau deimlad bod yr Venn diagram o bobl sy'n gwneud o'r Haclediad a bobl sy'n probably yn sgwennu scientific papers, potentially just yn gylch. So, please rwch Goldblum's law fewn yn eich... So, llyn ni edrych ar, like, Google Scholar neu rhywbeth. Just find a saitiwch ni. Fel esblygu ddo. Ond ie, so ti'n mo Bryn, hwnna ddyn nhw ti... Pam oedd hwnna di bachyn i ti gymaint i actually gyfrannu'r notes y mis yma? Syniad ma bod... Achos da ni di sôn dan o'r blaen, oedd yn ythw resurrectio Peter Cushing. Star Wars. Star Wars, ydy'n ddim yn tebyg. Wel, a Carrie Fisher. Mae wedi wneud o efo... O'n i'n gwrando i... o'n i'n gwrando i Henry fy'n o How Did This Get Made, lle yna Sky Captain of the World of Tomorrow, lle o'n di dod ar copies o scenes Laurence Olivier mewn i'r, so o'n di cutio Laurence Olivier mewn i'r thing. A lot o stwff fel ydy'r syniad o lle ti'n ail-greu person a cael nhw'n neud rhywbeth. So be ydy'r ffin te? Hogia, dyma ni fel philosophical question i chi yn fy Nghymraeg gorau. Mach yn llethos ni'n neud. Canolbwynt y blaen. Y beth ydy'r ffin rhwng editio clips sydd yn bodoli'n barod, gyda llais sy'n bodoli'n barod, sydd yn recordio o fel dyda y 50au neu rhywbeth. Ti'n editio nhw out of context, mewn i montage, fel da ni wedi dysgu. Sergei Eisenstein wedi dweud, roi ar dechrau ffilm, mae images mond yn golygu mewn cyd-destun o be ti'n gweld cyn nhw, be ti'n gweld ar ôl nhw. So, beth ydy'r gwahaniaeth rhwng editio ffilm sydd yn bod yn barod mewn i cyd-destun gwahanol, neu literally ail-greu nhw mewn cyfrifiadur i roi fewn i'r cyd-destun yna? Just cwestiwn athronyddol. Dibynnu be ti'n trio wneud, os ti'n creu ffilm
a ti'n just yn sort of dweud, actually, mae'r scene ma'n gweithio mewn ffordd chydig bach yn wahanol. Ond ti'n sôn am actorion sy'n actually gallu wedyn dweud, actually, dwi'n hapus bod yr geiriau yna'n edrych o fod yn So ydy'r actor yn fyw neu beidio? Hwna di'r... Wel, ti'n... Mae gen nhw y dewis i ddeud, fatha, well, actually, hang on na, ti'n neud fi allan edrych, fatha, dwi'n hapus. Bysa ni ddim yn perform... Like, a lot of celebrity yn enghraifft, so I would not give that performance. Dwi'n meddwl dylech chi fel i cachu efo neb sydd i marw, really. Na, Dwi'n meddwl dylech chi adael hynna lonydd, ac fod gen ti ffilms fatha, beth di enw fo, Guardians of the Galaxy 2, lle oedd gen ti de-aged, beth di enw fo da? Kurt Russell, Kurt Russell, ie. Ac fod o'n actually actio'r rhan, a wedyn maen nhw wedi de-ageo fo, a fod o di cytuno fod mae'r AI thing yn cael ei ddefnyddio, ac oedd o'n spot on. Gweld, so heddiw, so da ni'n recordio hwn diwedd mis Mehefin. Da chi wedi gweld, mae trailer wedi dod allan am ffilm Robert Zemeckis newydd. So mae Robert Zemeckis bach yn obsessed hefo ydrych noleg amgen. A beth gen fo ydy, mae di wneud, so ffilm diwedd ar fo hefo Robin Wright a Tom Hanks. Right. A conceit y ffilm ydy, mae hi'n locked off camera mewn un tŷ dros hanner can mlynedd. Deda. Dwi'n siŵr dros hwnna fyna. So mae gen ti creepy de-aged Tom Hanks. O'n i'n mynd i ddeud creepy de-aged Robin Wright. Anhebygol bod ti probably angen de-aged Robin Wright i fod yn onest. Mae hi'n timeless. I mean, pan dwi'n tyfu fyny, dwi hefyd eisiau bod yn Robin Wright. But, you know, llef pawb ddim. Ond, heblaw am y ffaith na'r conceit ydi bod o'n locked off ongl un camera a mae'n edrych yn wrong. Dwi'n gedi na lot o'r vibes oedd Robert Zemeckis is back on his shit again. Mae o mor ddiddorol gen i fi, cys mae'r de-age o peth ma, da ni di wneud lot o cymryd y piss o actorion oedd chwarae fel, da ni di wneud yn hackers, chwarae'n iau. Ond yr whole point o actio ydy embodio rhywbeth sydd ddim yn ti dy hun. Dyna beth sy'n mor cringe a mor arbennig am actio. Ydy esgus bach dio i gyd. A pan mae hwnna gyd yn cael ei offloadio i... Mae'r perfformiad... Yndi ti sy'n neud y perfformiad, ond fel da ni wedi gweld efo lot o stwff fel The Irishman a pethau. Ti dal yn symud fel hen ddyn. Yr Irishman, o'n i just yn meddwl amdano wan fel chdi siarad. So gyn ti D.H. Robert De Niro. So dwi'n edrych na bod o'n i 30. Ond sy'n dal yn symud fel hen foi. Ie, fel bod o'n i 80. A dwi'n teimlo... Mae yna wirionedd yn beth ti'n... pan ti'n chwarae fe hefyd, so os ti'n cael rhywun i chwarae rôl, maen nhw'n embodio'r person yna, nhw ydy'r person yna, so mae be maen nhw'n performio ydy pwy ydy'r person yna, a so mae DH yn nhw'n neud yn gelwydd beyond be mae'r actio'n neud. Mae'r actio'n gelwydd anyway. Whole point o fod yn actor ydy bod yn bach o sociopath. Ti mwy na hapus yn deud gelwydd constant. Ti'n deud stori wyt ti, a ti'n deud y gwirionedd o'r stori, yn ytrach na so ti'n smalio, ond ti'n smalio o fewn deud stori. Lle mae... Sociopaths. Siwr bod nhw. Ond ti wedyn yn sôn am DH rhywbeth, neu ti'n sôn am dan... Mae hwnna'n cheat, a mae'n creu rhywbeth beyond hynna. Ie, mae'n ddiddorol. Fel, da ni ddim yn arbenigwyr actorion nag yn athronwyr, ond mae graplo hefo ystyr yn yr oes yma o... Mae pob peth yn artifice. Ti'n disgwyl artifice mewn performance. Ti wedi cael hwnna ers fel cychwyn theatr, like, 7 mlynedd yn ôl neu rhywbeth. Mae'n eitha posib bod ni wedi trafod mwy amdan just tama bach o yr issues a neud hyn, na fysa y pobl ma'n yr OpenAI yn dweud, fuck it, so ni just buildio'r damn thing. Ni'n gallu. Gweld beth sy'n digwydd. Wel, cys maen nhw'n tech bros, a mae i funding nhw, mae venture capital nhw i gyd yn dibynnu ar creu business model, because there is no ethical consumption in the capitalism. Ti'n gwybod beth ti'n newid oedd yn ôl i meddwl i? Glass Onion.
Oh, the text of our time, yeah. Ie, be oedd e? Ed Norton. Yeah, no, we need to shake things up, man, and like be disruptors, man, and just really just knock things and see what happens, and break stuff, and ti'n ond ti'n gwybod be mae Ryan Johnson, the socialist filmmaker of our time, yn neud ar diwedd. Wedyn, mae Janelle Monáe actually yn mynd rownd i gasgliad o be dyn nhw, Jeff Koons. Jeff Koon fo. A malu nhw. Mae just malu'r gwyth. A dwi'n meddwl, hwnna di o, this is what happens when you break stuff. A wedi llosgi'r Mona Lisa. Dyna pam, yn yr union fein yna, ydy pam dwi'n... Oedd darllen am cyhoeddiad Llywodraeth Cymru a OpenAI yn bittersweet am fod da ni wedi bod yn ffocin cwyno a cwyno a cwyno. Pryd mae'r Cymraeg yn mynd i ddod i fewn i'r technoleg, pryd mae, da ni'n mynd i cael platform a cael equal footing efo ffocin ieithoedd eraill y byd. A wedyn, ti'n clywed amdan Mira Murati ma'n deud y shit ma. Ac mae ers dipyn, dwi di meddwl fa OpenAI yn dipyn bach o slime company o just ma'n rhywbeth off amdano nhw. Rhywbeth ddim cweit yn istan iawn efo fi amdano OpenAI. Swnio fel y bad guys mewn sci-fi film. Mae'r enw. Ie, am fod what is open about OpenAI? Does am byd yn open nhw, maen nhw'n for profit. Ac mae'n gymaint o bobl di gadael OpenAI i ddechrau fyny cwmni sydd yn actually agored. Mae'n lot nhw wedi dechrau cwmniau eraill neu wedi mynd i cwmniau eraill sydd yn agored ac yn delio efo AI. Ac so mae'r ffaith fod Llywodraeth Cymru'n gweithio fy nhw, thumbs up, ond eto ti'n meddwl, so nhw wedi gallu dewis rwy'n arall, ond nhw di'r industry leaders, yn union rhywun peth a beth cyhoeddodd Apple mis cypod efnos yn ôl, oherwydd maen nhw, wel, nawn ni ddod hwnna wedyn, ond dyn nhw di really neud nhw'n exclusive OpenAI, ond pam nath nhw gydaid nhw, fatha i partner AI nhw, o'n i'n meddwl, siam. Slimy. So mae Mira Murati'n deud, some creative jobs maybe will go away, but maybe they shouldn't have been there in the first place. Just newid y geiriau creative jobs am languages, minority languages, minority cultures. Yeah. A dyna beth sydd wedi digwydd. So, Dyfan Lewis drawar, dwi'n gwrtho gael efo'n X, ond mae'n ei fi swnio fel fucking boomer os dwi'n mynd Twitter. Wel, ar ffôn fi, mae o dal yn deud Twitter, dwi heb di updateio fo, ers nhw newid i X. Ok, nhw'n i ysgysbynnu ar ffôn iast. Na, mae fe'n dweud yn y Times, X, the platform formerly known as Twitter. Like, the platform formerly known as Prince. Wait, na. So Dyfan Lewis, at Dyfan Lewis ar X, basically wedi deud, so Llywodraeth Cymru wedi deud cyhoeddiad ChatGPT mae'n partneriaeth newydd gyda OpenAI am wella sut mae ChatGPT yn gweithio yn y Gymraeg, bydd datblygu technoleg a deallusrwydd artificial yn y Gymraeg yn helpu mwy o bobl i ddefnyddio ein hiaith o ddydd i ddydd. Ond be mae Dyfan wedi deud ydy, goblygiadau hyn ar y byd gwaith ar Gymraeg fel sgil o ddifewn iddo yn y byr dymor yn bellgyrhaeddol. Fydd e ond yn iselhau gwerth siaradwyr Cymraeg o fewn y farchnad swyddi ac yn dwysau natur allanol yr iaith o fewn sefydliadau Cymreig, quotes Cymreig, quotes dwyieithog. Allai 100% weld hwnna, chos oes no chance bod nhw'n mynd i wirio unrhyw beth gyda siaradwr gwean, achos mwyn fel, we just put it through ChatGPT. So hwn ydy'r, a da ni'n cwffio fel rhieni lawr fan hyn i gael plant ni i sylwi bod Cymraeg werth i gael, heb sôn bod o'n sgil gwaith, achos y kids yn mynd mel myna, ond bod o'n gallu bod yn diwylliant rhan o dy fywyd i. Os di o just yn troi allan, fydd o fel fucking dothraki neu rhywbeth, fel footnote. Footnote hanesyddol. Oh my god, spiraling guys, spiraling! No! So ni'n meddwl, nes i dweud tradd ni actually recordio, ond nes i dweud amdan cyfieithu Game of Two Halves. Do. So, gret, ti'n defnyddio'r system yma i adlad, ond mae cyfieithu yn
dibynnol ar cyd-destun, a dy ddim yn mater o just o ti'n cyfynnu gair ac y gair yn dod allan, ti'n adeiladu fo. Ti angen dallt i ryw radd i gallu gyfeithi yn gywir cyd-destun yr iaith a cyd-destun yr culture lle mae'r iaith di dŵad o. So, a hefyd mae'na gai, oedd i'n dallt, so calcio yn Eidaleg ydy yn gair am calcium, gair am ffwtbol a gair am cic. What? Ia, yr un gair mae'n lai di'r tri. Calcio. Calcio ydy gair am peldroed am calcium ag am cicio. A mae mae e gyd yn i rhywun yn daras bod y joc ydy mae ffwtbol yn part o beth sydd yn esgyr Eidalwyr. Calcio ddo. Mae hwnna'n rili ddol. Fi rioed i clywed hwnna blaen. Caffi calcio yn Gaerdydd. Oes, mae hwnna. So, ond oedd yn dweud ydy ti'n angen dallt y cyd-destun. A hefyd ydy, os ti ddim yn datblygu... So, yn gwaith, un o'r pethau dwi'n edrych ar ydy sut ti'n asesio, defnyddio yr system yma i gallu neud beth ti'n... Gwaith yn internet, oce. So, y cwestiwn gyntaf ni gychwyn efo ydy hwn yn cael yn replaceio person yn ei swydd, ta ydy o yn augmentio person yn ei swydd. Okay. So, os di o'n replaceio person yn ei swydd, yda ni'n dall digon am beth da ni'n trio replaceio i gallu wybod bod o'r thing actually gweithio ffordd da ni'n fod i. Ond y ffordd arall, os ti yn augmentio rhywun yn ei swydd, ydy'r person sydd yn defnyddio fo dallt y thing i gon da i wybod pa bydd di'n mynd yn bonkers. Okay. Right? Okay. So, ti'n edrych wan ar ddau esiampl wan, oedd yn just yn meddwl. Iestyn wan efo'r editio allan yr tripod ma. Yeah. Mae Iestyn yn gwybod be mae'n ei igon i wybod actually yn ffram 307 diolch di quite cael hwnna'n iawn. Oce, frai fynd yn ôl a sortio fo allan. A gret, job done. Ond wedyn, os ti'n meddwl wedyn cyd-destun achos diweddar lle oedd chatbot ar gyfer Air Canada dwi'n mynd yn bonkers a di deud i rywun rhywbeth o ddim yn wir i wneud efo ticad awyren so yda ni'n dallt yn igor sy'n mae'r things yn gweithio i wybod pryd bod yn mynd yn bonkers so ti wan yn berson yn deud haid i fi gyfieithu yr testyn yma i'r Gymraeg push o bwtwm bang mwyn dod allan a ti'n dweud yeah fine great, just champion, do it. Ond, wyt ti'n gwybod bod hwnna wir? Mae hwnna'r un peth a fi mewn ffordd, mae pobl yn neud hynna rwan ac yn meddwl, fydd hwnna'n gywir, a dydio ddim, a ti'n cael errors shit dros y siop. Mae'r un peth a fi reid shot garddio i fewn yna fo, a just deitha fo trwsia hwn, a wedyn gofyn, ti ddim yn deitha fo beth sy'n wrong yn y shot ma. Dwi'n beth yn mynd i rili wybod beth sy'n wrong yn y shots na di. Cos diolch yn human chdi. Nethon ni gwylon ni hyn chydig o flynyddoedd yn ôl yr Abertawe lle yna rhywun wedi gyrru testyn ar gyfer... enwog e-bost nid ydw i fy'n y swyddfa. Ac o hwnna dwi'n mynd edio fyny ar y ffocin arwydd ma dwi'n mynd i fyny mewn maes parcio. Ond mae hwnna'n embarrassing achos... Mae yna gymaint o... mae pawb yn gofyn hanes hwnna. Gymaint o gamau heb bobl sydd yn siarad Cymraeg a ddim yn gweld y gwerth o wirio fo. Ond creuddwn ni pwynt yn mynd lawr o lôn yma lle fydd y pobl ddim yn gwybod bod o'n wrong. Ie. Os da ni'n managio completely colli'r Gymraeg, unrhyw ddefnyddwyr a unrhyw un i gael o fa allan. Chos, y peth so ti'n cael gwarad o culture, ti'n cael gwarad o'r ffordd o bobl gallu darllen ac yn ymwneud hwn yn dystopian iawn. Dwi'n meddwl ti'n siarad am rhywbeth sydd really pell lawr y lein fatha
os dwi'n edrych ar shot mewn ffilm, a mae yna rhywbeth neidio allan i mi fydda, mae rhywbeth wrong yn y shot na. Ac dwi'n edrych ar drosodd. Mae'n cymryd amser fi weithio allan, reit, mae'r gola sydd yn disgleirio neu adlewyrchu oedd gwylod droed y boi ma yn y shot ddim cweit yn iawn i be sy'n ma fod i edrych. Ond wedyn mae profiad fi o darllen Gymraeg ddim cystal ar rwy'n sydd yn arbenigo efo darllen yr iaith Gymraeg. Mae nhw'n mynd i eich spotio'r gwallau i gyd yn efo. Ond na'r peth o wybod beth sy'n walledd, ond mae hyn a hyn, mae'r gair pen blwydd yn neud o i fi bob tro, right? Dwi'n cael yn tripio fyny mewn dogfennau swyddogol a gwefannau swyddogol, achos mae'r gair pen blwydd jyst yn un gair i fi. Ond yn gywir, yn fanwl gywir, yndi, mae'n pen dash blwydd. A oddi wrth. Yn yr un cardyn. Ond pwy sy'n defnyddio nhw? Ond dyna di'r peth fel, ti'n ma? Dydy hwnna, mae hwnna mod yn esiampl really silly. Swn i'n tynnu bod hwnna'n neud efo'r bod y iaith yn datblygu, chos sy'n cael yr un peth yn Saesneg hefyd, lle mae geiriau o'r arfer bod yn bod yna hyphenated o'n dod nhw ddim mwy. Ond y pwynt ydy, so beth ti'n Iest, ti'n person sydd yn gallu edrych ar y pethau yma, ond wyt ti yn top y bell curve yn terms o'r sgiliau a gallu edrych a gweld y pethau yma. A peth ydy, trwy peidio roi digon o barch a igon o sylw a igon o gwerthfarogaeth yn yr sgiliau yna, a da ni'n trio cael meddalwedd i neud mwy ohono fo, da ni'n colli y gallu gwybod pam bod y things ma'n mynd yn wrong, a be digwyddodd ydy, fydda ni ddim yn gwybod, fydda ni'n tapio bwtio fynd, dim yn gweithio, pam dim yn gweithio, mae'r machine yn dweud bod o'n gweithio, ond ddim yn gweithio, beth sy'n mynd ymlaen. A da ni just yn colli yr elfen na o actually gallu unrhyw fath o dychymyg, unrhyw fath o curiosity am ti'n... Pa ffilm ti'n efo wan? Idiocracy ta fucking Wall-E? Probably cyfuniad o'r ddau. Hyd yw'r problem, dwi'n gweld o mynd ffordd na, a mae'n poeni fi. Ie, ti'n gweld fideos YouTube lle mae pobl yn gofyn, mae late night shows yn cael mynd allan a gofyn cwestiynau i bobl ar y stryd ydy, a wedyn maen just yn ei ffôls o'i hunan yn gofyn cwestiynau eitha syml. Oedd un oedd fi oedd Billy Eichner yn mynd rhedeg o gwmpas New York, a Billy Eichner dwi'n gwybod chdi weld. Mae'n andros o fwy tal eitha camp, a mae'n rhedeg ar ôl ysgrechen ar pobl. Mae'n a mae'n rhedeg fyny at sy'n ddynas ac yn gweithio ni, name a woman! Name a woman! A mae'n fatha, any woman, just name a... Ac stwff fel am dwi'n gwybod os dwi'n gallu segweio ni fewn rhywbeth arall, ond dwi'n newydd weld y stori sydd yn clymu i beth yn ei ddim yn siarad amdan. Iest, dwi'n siŵr na ti sydd roi hwnna fewn. Wacom's found a use for blockchain and it will protect your art from AI. So, please, Iest, cer ni trwy hwn. Bryn, darllen o. Mae'n edrych yn ddiddorol. Mae'n edrych yn dda. Basically, da chi'n cofio pam nath ni siarad tro cynta un am NFT? Ia. Unrhyw go o hynna, lle nes i sôn, dwi wedi gweld technoleg ma ar documentary dod allan o Australia, lle oedden nhw'n reid chip ar gefn canvas ac oedd hwnna'n gysylltiedig ar blockchain. NFTs, 6 mis oedd o'n de, o pan o ti'n deud hwnna i pan oedden nhw'n fucking gone. Ie, nath grifters neidio i fewn chwalu'r potensial oedd yna i artistiaid actually cael pres call am ei gwaith celf yn y byd go iawn. Am fod unwaith ti'n clywed NFT wan, mae pawb yn meddwl, beth yw'r dodgy deal yma. Ond, so dyna oedd y cod ar gefn y canfas yma yn sgwennu o'r blockchain, a wedyn o'ch chi'n dilyn y gwerthiant o'r canfas yna, yr gwaith celf, ar lawr lein, ac oedd yr artistiaid yn cael pres yn ôl percentage oedd bob tro. So be mae Wacom wedi wneud ydy
adeiladu i fewn i gwaith celf digidol rwan, yn hytrach na fod o'n a ffotograffiaeth a bob dim fel na. So ma nhw wedi gweithio efo Photoshop, Adobe, i fel fod hwn yn rhan o Lightroom a stwff fel na. So wedyn, ti yn gallu hawlio na chdi bi ar llun yma, dwi di tynnu'r llun yma, ac wedyn mae'r cod yn mynd i'r blockchain. Dy'r llun yn mynd i'r blockchain, wrth gwrs, mae'r just yr cod sydd yn cyd-fynd a di llosgu fewn i'r llun di cael ei sgwennu i'r blockchain, a wedyn ti'n gallu dilyn o yn yr un modd a fysa chdi efo NFTs, ond mae oherwydd fod wedi cael ei codio i fewn i rhywbeth fatha Lightroom a Photoshop, a chdi'n deud na, enw fi sydd ar hwn, a dwi'n rhoi copyright fi gyd anno o stwff. So os mae unrhyw papur newydd neu gwefan yn defnyddio'r llun yna, mae'n automatically yn gallu pigo fyny. Does am ffordd o dynnu'r cod blockchain oddi arno fo. Mae'n briliant. So mae'n stunk yno fo. Bryn? Mae Bryn yn edrych yn confused. Bryn, mae hwn yn positive story. It's a ledger. Mae'n fel spreadsheet, ia. Ie, dwi'n dallt y tafod yna. A wedyn ti'n rhoi enw fewn yn nhw, a wedyn, os di rwy'n arall yn... Ie, ond so mae'r llun ar y sgrin ni. A dwi'n neud print screen, ac eto copio be mae'r cod dal yn y llun? Wel, hang on. Nes i reid hwnna i fyny yn y notes mis yn ôl. Ie, dyna pan mae'n edrych, fatha... Ie, mae o'n... A plus hefyd... Come on, Bryn. O, na, mae Bryn di stopio. Mae Bryn di stopio. Na, dwi dal ma. Na, mi'n ei dorri allan y pauses fel fod ni'n... Wel, bod it's smooth, da ni'n cool iawn. Ie. Mae gen ni ymchwil. Wel, plus hefyd, ti'n sort of meddwl, ydy o'n mynd i stop... So beth... Mae'r haid... So ti'n llosgu'r thing mewn i'r blockchain, gret. So ti'n dod i fyny fod y thing di. Ti'n deud, mae'r AI di'n edrych ar y llun, a mynd dweud, gret, so gwybod beth yw'r llun ma. Diolch mynd i stopio prosesu. Na. Mae'n... Oh, here we go. Hwn di'r dan pwysig nes i fethu allan ar, am fod, mae o'n, am fod, dwi'n yn gwybod os da chi di clywed am rhywbeth, mae na anti-AI thing di bod yn mynd ymlaen ar y we yn ddiweddar, lle mae artistiaid yn gallu fatha sgramblo i lluniau nhw, fod y human eye methu weld o. Fod y llun di cael ei sgramblo. So os di AI yn cael ei treinio ar y lluniau yma, mae o'n ffwcio fyny'r model yn gyfan gwbl. Mae hwnna... dwi'n lyfio hwnna. Cyfod, dwi eisiau gweld stuff fel un. So basically, be mae ddeud efo yma, the authenticator works in a simple way and there are details on the Eufy website, but here's the summary. Once an artwork is created and exported via Eufy, a JPEG or a PNG, it adds an invisible micromac, non-destructive pixels into the image. This is then connected permanently to an artist on the blockchain. The image can be traced by the artist, and there's even a tool, Viewfinder, to discover if an image is created, discover an image creator. So, dwi heb di darllen fewn i union sut mae'r shit mae gyd yn gweithio eto, ond o'n i'n gobsmac pam nes i ddarllen amdan y thing oedd yn ffwcio fyny'r training wrth sganio a creu y data ma. Oedd o just yn, wel, os mae'r llun yn edrych yr un peth i fi pan dwi'n edrych ar y sgrin, sut mae'r computer yn weld o wahanol, mae fatha di sgramblo fo mewn ffordd. So mae na fatha hidden pixel mewn ffordd, hidden watermark di mewn ffordd, so hyn o dos wyt ti'n neud screen grab, mae o dal yn efo. Os i'n gwybod dwi di'n dos o... Ti'n mor reidrwydd yn gallu nadur AI dal gallu sganio'r llun. Wel, dwi'n siŵr os dyn nhw wedi bildio hynna i fewn i hwn hefyd, yr technoleg yna, os ni'n licio gwybod be oedd... Mae hyn yn gret. Mae hwn yn feel-good story i fi.
Dwi'n fi hynna. Y stori arall oedd yna fod Instagram is training AI on your data, it's nearly impossible to opt out. Ydy. So oherwydd y stori yna, nath lot o bobl dechrau gadael Instagram, sef, ond yn benodol, pobl oedd yn creu gwaith celf. Ag maen nhw wedi bod yn symud drosodd i cwmni ar enw Cara, so cara.app ydy'r cwmni. Ag so maen nhw efo system ar ei app a'i gwefan lle maen nhw'n detectio os ydy llun yn AI maen nhw'n uploadio. Ond mae Threads wedi cael ei fewn i, ag Instagram wedi cael ei fewn i broblema fo hyn yn ddiweddar hefyd, lle mae nhw'n tagio lluniau fatha AI, ond dydyn nhw ddim. So dwi'n siŵr faint o gry ydy system Cara ar gyfer hyn, ond yr peth da amdan Cara yn wahanol i Instagram ydy fod nhw yn sgramblo yr lluniau sy'n cael ei uploadio i fel fod AI methu treinio ar y data yna. A Sut nhw'n defnyddio... Wel, maen defnyddio... Mae yna 2 tool open source yr enw Glaze a Nightshade. So mae heina ar gael ar GitHub, dwi'n meddwl, i bobl implementio fewn i meddalwedd eu hunan. Na i reid link i erthigol gan The Verge amdan sy'n mae hyn yn gweithio yn y show notes. Quite yn siŵr iawn sy'n bod gweithio. Cara.app, a mae'n edrych fel dyddiau da DeviantArt. Ia, mae yna lot o bobl o DeviantArt yn mynd efo hefyd, oherwydd o DeviantArt wedi dweud, da ni'n mynd i ddefnyddio hwn i dreinio AI. So mae yna lot o bobl DeviantArt sy'n mynd efo hefyd. So, ond mae o'n by default, os ti'n reid lluniau chdi fyny ar Cara, mae o yn scramblo fo efo Nightshade yn automatic. So, wedyn, ti'n gwybod wedyn, wel, dydy hwn ddim yn mynd i eich cael i dreinio gan AI. Cool. A dwi'n meddwl, os mi beth ddyla cwmnïau eraill fel Instagram a pobl eraill wneud, ydy wneud hwn yn opsiwn yn ei gwaith nhw hefyd, neu maen nhw'n mynd i golli allan i'r artistiaid mae gyd. Ac mewn gwirionedd, dwi'n siŵr os ydy Eufy yn cynnwys hwn i fewn fatha rhan o'r tracking pixels sydd yn y blockchain, os ydy o'n creu yn defnyddio Nightshade hefyd i sgramblo y llun fel fod o'n methu cael ei treinio de. Ond fod dyna fysa'r cam nesaf yn fod ti'n gallu tracio lle mae'r llun ma di dod o, pwy bia fo, a fod AI methu cael ei treinio arno fo. So fod y cyfuniad o'r ddau yn dod o'r un lle de. Hynna fysa'r ideal, ond poen fi ti'n ffindio ffordd o gwmpas o a dy watch bod y pixel yna fo bod y thing yn gallu just treinio yna fo beth bynnag. Ti'n mwyn beth? Mae just mynd trwy front page, o'n i'n dweud, mynd trwy front page cara.app, just yn lovely. Wel, gret. Fel Tumblr neu rhywbeth. O'n alun anhygol Batman y fanna just fatha yn y twyllwch, yr cawl a'r llgada mae'n edrych yn y gret. Dwi'n fi hwn, mae'n gret. Okay, artists, done. AI, finished, pop the great. News-wise, da ni di wneud lot o bethau AI ni. Da ni ddim di wneud yr NHS hack, achos mae o'n dofn ac yn trist. Gadi dod i ben taddio ddim. Wel, bydd o'n wsnosad cyn i ni really dallt yr scale o'r thing. Ddo'n ni nôl i hwnna mis nesaf. Gan i weld os di o'n. Yr un peth efo stwff Apple a Microsoft AI bullshit. Gan i weld... Sut maen nhw actually implementio stwff. Fydd y stwff... Microsoft i gwneud chwalfa i launch nhw. A gan i weld os wneud Apple. Dwi allan o'r... Explain it like I'm 5, guys. O gyn nhw fatha... Oedden nhw'n essentially screen capture bob dim oedd ti'n neud. So bod o'n gallu cofio... Bob dim. Da ni di siarad am system sy'n ei hwn o blaen yn dod. Ond Microsoft hefo fo yn locked in. Cwmni yn gwerthu fatha app i Apple. A mae hwn yn Microsoft baked in. A macOS. A bel hwn yn it. So, gan gynnwys passwords. So, the whole thing ar gael i pwy bynnag oedd ar y system ac oedd y chwalfa i gyd. Oedd security research yn dweud, what the fuck are you doing? Dwi'n licio hyn da. Oedd o basically yn stori efo
fatha plain text. Ie. So oedd nhw wedi meddwl amdano fo'n gwbl. Wedyn, oedd yr fersiwn oedd Apple di dod efo OpenAI yn well, well, question marks? Dim OpenAI oedd o. Oedd cwmni annibynnol oedd o, lle oedd chdi'n installio yr... O, ti'n siarad am rhywbeth arall? Stwff efo Siri ac yr AI stwff. No, ie, gawn ni weld os am fod dyn nhw wedi rhyddhau dim o hynna. Ond o'n a lot o bobl yn cwyno bod... So Elon Musk yn mynd off on one. Bod Apple yn integratio efo OpenAI. A dweud, gei dim dod â unrhyw dyfais Apple mewn i offices fi. Fuck you, Apple. A just bod yn real hero go iawn. Ond be nathon ni ddod i ddysgu o'r cyhoeddiad fod Apple yn gweithio fo OpenAI oedd mae o union yr un peth a'r deals gyda nhw, wel dim union yr un peth, debyg iawn i'r deal pam ti'n agor Safari, Google di'r default search engine, a fod ti'n gallu actually newid o i search engine arall, a fydd hwn yr un peth pam ti'n gofyn, hey lady, a dim ond dallt, do you want me to send this out to OpenAI? Ti'n fydd i'n gallu newid o i pwy bynnag o'r partneriaid eraill fydd nhw'n dewis. Ges fi hefyd ydy bod hwnna i ryw radd yn cymeryd, neud ymdrech i nadu cael mwy o sylw yn yr Undeb Ewropeaidd am stwff anti-competitive. Chys ma nhw... OpenAI eich edrych fatha, yda ni eich mynd i gael gormod o siarad y farchnad ac ydy'r European Union am dweud gyda chi gormod o siarad y farchnad da chi gyda chi monopoli, da chi'n cael chwarae mwy. So lads, da ni di bod yn byd y big players, da ni credu bod ni angen amser yr small guys rwan. Wel, ti'n beth dwi'n teimlo yr unig peth dwi'n meddwl ar ôl hyn i gyd, beth dwi'n siarad ydy just locio mewn i'r computers ma a just really just traffindio beth sydd arnyn nhw, sy'n nhw'n gweithio, just really... Tynnu nhw'n ddarna. Dwi eisiau graphical user interface sydd yn sgrechian Photoshop wedi cael ei wneud gan un artist really gwael a fod o ddim am fod oh my god it's vaporwave, it's not Unix. Dwi isio gwisgo fel Edwardian villain mynd o gwmpas a skateboard ac yn deud i pobl never fear, I is here. Fatha bod fi Sorry Bryn. Y pobl drwg sy'n reid y skateboards, mae pobl cool i gyd ar rollerblades. Da chi'n gwybod fe ni'n siarad amdan. Os na, da chi wedi gwestiwn rhwng. Mae ein Ffilmdiddim yn ffilm am ddim, fel pob mis. Watchwch Hackers ar Freevee. Os da chi'n gallu dibynnu dygymod hefo yr adverts sydd yn trio convinsio chi bod gwynab chi ddim digon da, neu bod washing powder chi ddim digon da, neu adverts be ydych chi'n cael pan chi'n watcha Hackers? Dwi'n adverts am rhaglenni Amazon, dwi'n meddwl gyda Nes i watcha ar Amazon, so ces i ar Amazon Prime. Ti'n talu am y Big Bucks Prime tag, da ni ddim. Reit. Dewch hefo ni i ochr arall y geiniog, nôl i 1995. Da ni eisiau gwachio Hackers fel bod chi ddim yn goro, ond falle dylech chi. Ond falle dylech chi ddim. Let's get into it. Gweld chi Hac the Planet! Haclediad the Planet! Hidden beneath the world we know is the world they inhabit. Dave? Yeah, Mom? What are you doing? I'm taking over a TV network. Well, finish up, honey, and get to sleep. They're hackers. Hackers penetrate and ravage private and publicly owned computer systems. Hack the Planet! Hack the Planet! It's not just something they do. Sure this sweet machine's not going to waste? Are you challenging me? It's who they are. I win, you wear a dress on our date. And if I win, so do you. They can crack any code. And get
get inside any system. Hello? Mr. Gill, according to our records, you're dead. I'm what? But this time, Come here, look at this. It's some kind of virus. Unless $5 million is transferred to the following account, I will capsize 5 oil tankers. they just hacked the wrong guy. Game's over. Whoever wrote this needs somebody to take the fall. He's about to commit the perfect computer crime. You've created a virus that's going to cause a worldwide disaster. And they're about to take the blame. A hacker planted the virus. But it's the perfect cover. We're being framed. Can we be allies? I don't play well with others. Oh, wow, we are fried. Okay, let's nail it. Now, You're not good enough to beat me. Yeah, maybe I'm not, but we are. they're the only ones who can prevent a catastrophe. I know how to stop this guy. They'll trace you like that. Are you nuts? Come at me! Unlike any the world has ever seen. Never send a boy to do a woman's job. Hackers of the world unite. Cops on the building. I need more time. This is the end, my friend. United Artists welcomes you to the new world. Hackers. So nathach chi wrando ar Hackers. Goffon ni wylio Hackers. Goffes i yn bersonol roed yn hynna nôl yn 1995 lle oedd casual sexism, misogyny a terrible fashion choices yn rampant. So many choices. I mean, allai ddim hyd yn oed. So, oedd Bryn wedi textio ni ar ôl gwacio hwn yn mynd, fi'n wedi cofio faint o'n i'n joio hon. A wedyn, nes i chychwyn gwachio nhw'n 5 munud yn mynd, wel, mae hwn yn hilarious. A wedyn nes i mynd, mae hwn bach yn, mae hwn yn icky. Mae fel cofio bod yn teenager yn y 90s a sut oedd bechgyn yn hapus iawn i trin ti. Mae nhw, dio ddim yn ffilm da. No. Ond o'n i dal yn enjoyo fo just o fatha Mae na iconic cringe moments. a hefyd mae o'n fatha slice bach o bywyd o'r amser yna a ti fatha just fatha ti just yn cael gweld ffinas no mewn i'r amser a ti'n mynd fatha oh shit ie dyna sydd oedd ni. So, beth ydych hanes chi hefo Hackers? Bryn, ti sy'n swnio fel bod gen ti fwy o hanes hefo fo? I fi gofio, nes i dechrau gweld o hwyr yn y 90au, probably ar ôl mynd i coleg. VHS. Na, dwi'n meddwl fatha X-Vid, Divex, oedd o'n wedi cael yn coleg. Haclediad y Planet go iawn. Ac i ryw radda o na fatha ryw... So, yn y peth diddorol amdan y ffilm ma ydy'r ffaith so bod mae'r boi'n asgwennu fo supposedly ti'n ei lot o ymchwil mewn i hacking culture ar y pryd y ffordd oedd yr grŵps fel yn gweithio a sut oedd yr sy'n hacio'n edrych fel yn y 90au a so i ryw radda dwi'n oedd pob yn oed fi mynd i coleg i wneud cyfrifiadur o pobl oedd really fatha'n efo diddordeb o sut y computers yn gweithio yn edrych ar ei hunan fatha fatha ni gwybod y thing yma sut ti'n ei hyn yn gallu gilydd a ti'n gallu torri mewn y computers yma ti'n gallu wneud so ti'n tyfu fyny ar rhywbeth fatha war games a hackers a ti'n fatha a cael y syniad fa bod ti'n fatha stick it to the man fath Dwi'n gwybod sut wyt ti'n teimlo, Iest, achos gen i deimlad bod ti online cyn rhan fwyaf ohono ni, achos, oedd o'n... Achos ti'n hen, mae hi'n trio deud. Cos mae gadgety teulu, ti'n bo, hwnna, ond mae gymaint o vibes y we gynnar. Mae vibes y we gynnar, fel mae bobl yn edrych nôl ar music scenes a stuff. Mae vibes y we gynnar yn rhemp yn hwn. Yes, dwi'n amdano ti, but yeah. 96 o'n i ar y we. Wow. Ac yn cruising and schmoozing efo ladies eraill
oedd yn hacio. Nation. Yn Gynarfon. Na, Aberystwyth, actually. O'n i'n Gaerdydd ac oedden nhw'n Aberystwyth. O'n i di managio rhywsut. O'n i'n, dwi'n mwyn gwybod, oedd na rhyw fatha beth nhw'n cael o ddim internet, ond... Intra-colega i network yn doedd? Intranet, ie. Rhwng colega. Ac wedyn o'n i'n meddwl o'n i di ffindio rwy'n o'n i'n nabod oedd i ddod o Dyffryn-Nanllia a di mynd i Aberystwyth. Ond ddim dyna, just rwy'n ar rhannu'r un enw oedd o, ond oedd ni. Ath i fewn i chatio a stwff, beth dwi erioed i cyfarfod i. Ond oedd o'n agoriad llygad fi cynta i fewn i, oh my god, ma hwn yn hollol random a mor weird. O ffordd sydd mae'r internet ma'n gweithio. Wedyn oedd chdi'n, cofio fod na actually directory o llefydd i fynd iddo fo, o'na cyn lled o stwff ar yr internet ar adag yna. Dyna mor cool. Oedd chdi gallu gweld bob dim, really, oedd na ar yr internet. Mewn un lleoliad. So... Do'n am passwords, chos pam sa'ch ti angen passwords, chos... Na. Oedd chdi trustio pobl ar y system. Mae hyn mor cool. So pan math o ffilm allan, o'n i yn neud foundation course fi'n Bangor, a wedyn just ar ôl... Dwi'n meddwl nes i weld o cwpl o flynyddoedd wedyn ar VHS, oedd o, ta DVDs oedd o'r DVD, dwi'n meddwl ffocin gwybod pryd oedd DVDs. VHS, rwy'n dweud, o'n i just ar y cwsp o DVDs yn 2001 pan o'n i'n coleg. Ie, DVDs, di a dechrau dod allan yn 2001. Ie, so ie, mae'n rhaid o'n i wedi weld o cyn blwyddyn 2000. Dwi'n play.com. Oh my god, flashback. Wedi cael lawnsio fel gwefan neud. Oedd play.com yn ddarganfyddiad i fi. 99, dwi'n siwr. Anhygoel. 2000, ac ie. Mae Steff o'n i'n prynu overpriced CDs a DVDs ar hwnna. Gret. Ie. So hwnnw tro gyntaf ti weld o gwbl, Sioned? O gwbl. Oedd chi'n rollerbladeio? Ond o ti'n mynd gallu rollerbladeio na beth lefenyn, cos oedd y gyd yn fel tarmac, fel hardcore tarmac i lorries ar gyfer forestry oedd ni. Nes i ddim ffind... O'na un pishin yn y pentredd yn flat efo tarmac. So ti'n goffa beicio lawr hefo rollerblades tri ar y gefn. A wedyn o'na... So ni'n deud falle 100 metr o tarmac flat a ni jyst yn rollerbladeio fyny lawr o'na. A na gyd. Pass me by. O hwn i gyd. O'n i'n touch ifanc cos o'n o'n... Beth yn ni, Bryn? 18 o ffilm, ie. Beth di watch yna, ond oedd yr aesthetic ystywedi, oedd yr aesthetic yn galed iawn, oedd yr tiny sunglasses, zip-up sportswear, oedd gwisgo rash vest fel top mynd allan, swn i dal yn ei hyn ar rwan, swn i ddim mor chwslyd. Mae Angelina Jolie yn y ffilm ma, cwpl o weithiau, jyst yn gwisgo, wan te, skinny jeans, boots a rash vest. Oedd skinny jeans ddim, oedd hi'n wastad yn flares, a rash vest. Baggy trousers a rollerblades all the thing. Mae hi'n gwisgo skinny jeans a docks a rash vest a tiny glasses. Trwsus efo pocedi mawr lawr yr ochr. Dance pants. Lot o hynna. Be na i ddeud hefyd ydy, dwi ar Wikipedia rwan yn darllen yr track listing ar gyfer yr original motion picture soundtrack. In 2020, to celebrate the 25th anniversary of the film, the soundtrack was released for the first time on vinyl, sydd yn swnio'n very counterintuitive o gyfer hackers. Ond y ffaith ydy, mae bobl di canoneiddio y ffilm effernol yma. Ond achos, it's just vaporware, vibes. Mae o yn... So peth i ni ti'n meddwl, mae o'n Johnny Lee Miller a Angelina Jolie cynnar. Mae o cynnar iawn ydy. Fisher Stevens fel pantomime film. Mae o'n slice o Americana, sort of New York in the 90s. Skanky New York, dydy o. Skanky New York cyn i Giuliani llnau o fyny a wedyn cael mental breakdown. A mae o'n sort of... Mae o'n pantomime i ryw radda. Dwi'n cedi oedd y gair cringe wedi dod fyny lot. O, dim yn cringe o'n cael. So, nhw'n i fynd trwy fo, achos
dwi'n cedi, pan ti'n sôn am cringe, ti'n sôn am pethau sydd basically yn gifs. Mae Johnny Lee Miller hefo superimposed physics, mathematical things yn hedfan rownd pen fo tra bod o'n hac. Mae'r visual representation o beth sy'n digwydd mewn cyfrifiadur mae yna darn yn fo'n anhygoel. Mae yna darn yn fo fel... Darn yn lawnmower man. Lawnmower man tron. Mae lot o hwnna. Wel, beth hefyd ydy sy'n teimlo fatha... So, un o peth o'n eisiau dechrau fa, dwi'n meddwl sef o lot llai... Sa'r dialog llai cringe, sa'r lot o beth ar llai cringe, os fysa nhw yn edrych mwy fatha'r oedran maen nhw fod yn y stori. Ie, y broblem ydy, mae gen ti'r amlwg 20-somethings ma. Bobl sydd yn amlwg wedi gweld chydig bach mwy ar byd. Mae yna cwpl o shots lle mae fel yr hacker gang ma yn fel dod rownd i flat Johnny Lee Miller sydd i fod yn 18 a mae'r fam yna, a mae'r fam, I swear to God, dim ond yn 35. Surely, di'r fam yna ddim yn, anyway. A mae hi'n mynd, da chi eisiau drink, da chi eisiau bach o squash neu rhywbeth. A ti'n edrych ar hein yma, mae'r hein yn edrych bod nhw'n mynd i just dropio acid ar sofa hi yn eitha hapus. Fel, bod nhw just i cymryd dros y flat hi. Mae Matthew Lillard yn edrych fatha bod o actually di bod yn Vietnam a mae o'n just cael PTSD o bod yna. So, hackers, right? So, ti'n gwybod amdano fo fel rhyw fath o fel cult random film. So, mae Bryn yn amlwg ydy'r unig un ohono ni sydd yn neud ymchwil. Tyd at y top info di ar y ffilm a cyn i ni daifio fyny beth sy'n actually digwydd yna fo? I mean... That's about it, really. Pretty much. I mean, mi'n neud y stori yn fras ar un just siarad amdano fo yn gyffredinol, suppose. So basically, mae'n dechrau hefo flashback i kid bach un ar 10 oed. Gret. Yn cael ei arrest. The camera. A beth sy'n weird i fi ydi, mae'r whole thing yn digwydd mewn slow motion. Ydy, mewn, mae'r shutter speed araf iawn. Oedd hwnna'n thing, ddo. Oedd hwnna'n ffordd. Dwi'n cofio neu hwnna'n ffilms coleg. Ffilms coleg, oedd hwnna'n big thing efo ni. Cos oedd mae just yn shorthand ar gyfer things a bit crazy. So, so ti'n dechrau yn y fan efo'r SWAT team. Enw'r bachgen yma, a da ni'n ffeindio allan wedyn, ydy Deud. Pad y deud. Ti'n eisiau deud? Dwi'n eisiau deud. Deud, quotes, zero cool, Murphy. Wel, beth sy'n gret ydy, maen nhw'n arrestio fo, a ti'n ma'n gweld pwy maen nhw wedi arrestio. Maen nhw'n mynd i'r llys, lle mae... Dwi'n cofio beth enw'r actores, ond oedd hi Felicity Huffman. Oedd y prosecutor dweud, he crashed 1,507 computers, causing lots of damage. A dyn, ti'n tracking shots ar draws twrna, gap. A mae'r camera panio lawr. A ti'n gweld deud yn 12 oed yn fatha, i'r plentyn yma. A mae'r judge yn dweud, ti di neud lot o niwad, ti'n yn cael touch a computer tan ti'n 18. Right. A ti'n yn cael touch tone phone. A mae hwnna gyd i neud efo y paranoia o'r adeg yna bod hackers just yn gallu... Y pethau ifanc ma. Mae'n gallu wislo... Mae hwnna'n brith dros fo. Mae'n gallu wislo lawr y ffôn ac yn launchio nukes a bachia. Ti'n fatha... Na di, dyn nhw ddim. So, di'r kid ma ddim yn cael cyfrifiadur. Dwi'n cael gwybod dim byd, supposedly, tan bod o'n 18. Fast forward 7 years later. Ar ben bod yn 18, mae o di neidio syth mae'n i laptop a gwybod exactly be mae'n neud. Dim adjustment period. Unwaith mae'n cael laptop eto. Straight in i hacio television program. Wel, dwi'n teimlo bod o di bod ar computer as ages anywhere. A mae o di deud i fam o, di o heb di connectio fyny i'r ffôn. Mae fam o ffindi allan bod o di connectio fyny i'r ffôn. Mae hwnna'n neud sens. Wel, mam.
Ond be oedd yn hwnna hefyd oedd y trop arall oedd, maen nhw'n disymud o, dwi'n cymeryd LA. Neu ganol nunlla, kind of thing, mae'n edrych o. I New York. A maen nhw'n fflio dros New York, a mae New York yn toddi mewn I circuit board. O'n I really licio'r effaith. Oedd hwnna'n gret o effect. Mi na I dweud. Oedd o actually gweithio do. Cytuno hefo Iest, oedd hwnna'n ardderchog. Gret o effect. Mae hwnna'n fel top-down The Grid o Tron. Ac oedd o'n hynod cool. Oedd hwnna'n cool iawn. A wedyn ni am y cychwyn yn yr ysgol ma. Ydy, ond beth sy'n greit ydy, mae'r kid bach yn ar 10 oed yma, lucked out on the genetic lottery, mae'n tyfu fyny fewn I Johnny Lee Miller. 90s Johnny Lee Miller. Ond yn yr... Ac efo I wallt blond, I daion blond. Oedd gen pawb. Padech a deitha fi bod chi ddim wedi bleachio'ch gwallt yn 1996. Oedd y kid fynd efo spectols coch fi oedd yn goch. Amazing. Mae fi redeg siop gwallt sy'n byth yn gada fi daion gwallt ni. Bryn! Wel, mae dy well di'n really brydferth. Mae o fel lliw fel triog air, so ti'n ffain. Oedd hi'n deud I fi... Dwi'n wedi digon o bleach ar dy wallt I tynnu'r lliw allan o'n nhw. Zyn, gallai ti ddim bleach nes bod o'n toddi. Basically. Amazing. Apparently hwnna di'r hefyd y reswm pam na I ddim mynd yn llwyd. Apparently eitha just mynd o hwn I fod yn blond. Love it. A wedyn yn wyn. Wel, mae hwnna fel Viking kind of, fi di just mynd yn blondach wrth ti fynd yn wyn. Beth sy'n poeni fi ti, dwi actually yn gweld gwallt gwyn yn y marf. So mae'n poeni fi. Dwi'n mynd I ofyn am chest hair. Dwi'n meld os ych chi'n poeni amdano fo sti. Ti'n edrych yn gret, Bryn. Fi ddim hyd yn oed yn jocian. Ti'n edrych yn gret. So, o'n i'n chwilio am hwnna, ond mae'n neis. Rwy'n I validatio ti unrhyw bryd. Mae'n neis cael derbyn. So, mae deud, so mae deud yn hacio fewn I television station, ond mae na hacker arall o'r enw Acid Burn. Oedd o mor random o beth yn fod o'n chdi fatha, wel, mae'n just yn ailgreu be di Netflix neu YouTube efo man dydi. Dyna di'r mental thing amdano fo. Mae'n hacio television VHS's. a just chwarae VHS's. Be ni lyfio oedd faint o swnllid oedd y taipio. A rhywsyd sydd oedd o'n taipio ond hefyd oedd o'n hacker so oedd yn gallu ond rhywsyd hefyd oedd o'n taipio'n slofach na 9 os ni just I taipio fenwaith a copy-paste wedyn, copy-paste fod oedd dwi'n siŵr na'r un peth oedd angen paste fewn Angelina Jolie wedi gofyn iddo fo so oedd o'n ffwcin well nag oedd o'n taipio so beth bynnag mae deud instantly landio yn yr ysgol mae'n cael un diwrnod o bach o hazing gan sexy yr unig merch yn yr ysgol Angelina Jolie a mae'n ffain mae fewn efo'r gang o hackers notoriously hapus I gadw I inviteo pawb fewn I ti there's the hackers mae deud so mae yna grŵp o hackers mae gen ti Phantom Freak serial killer Lord Nikon ac Acid Burn so mae'r hein yn guys a Joey Joey is gan Joey any? He's a novice hacker without an alias and is the youngest member Joey mae Joey yn eisiau profi bod o'n hacker so cofiwch wan mae Johnny Lee Miller yn 23 Angelina Jolie yn 20 mae Renly Santiago yn 21 Matthew Lillard yn 24 a mae Jesse Bradford yn 16 just yn hangio allan ac yn smocio chain smocio absolutely chain smocio di ddim yn esgus smocio fanna that's no CGI smocio in fact mae'n un golygfa hwyrach ymlaen lle mae o yn Addicts Anonymous a dweud, I'm not an addict a mae o'n chain smoking a 2 cigarettes yn mynd ar unwaith a mae o'n chugio coffi hilarious so a mae hwn yn kid 16 mae'n goffod actio hwn mae fel pan oedd na beth di enw hi
Padme, pan mae hi'n goffod actio'n Leon. Yeah. Oh my god, Padme? Really, Sioned? Come on. Yda ni'n hen? Pwy sy'n hen? Pwy sy'n hen? Da ni'n hen. OK, right in. Natalie Portman. Diolch. Yes, gna ni'n edrych yn well yn yr edit. Please, for fuck's sake. Please, gna ni'n edrych yn well yn yr edit. Wyna rei pethau o'r chi ddim fiction. Hwn fel boomer podcasting yn barod. Mae Joey jyst er mwyn profi hyn, mae'n torri fewn yr Gibson supercomputer gan owned by Ellingson Mineral Corporation. Boo. So mae o di mynd, a mae'r ffail, dwi'n lyfio'r file trees, y ffordd maen nhw'n trio dangos be mae... So, y ffordd mae'r ffilm yma'n dangos be mae... Achos dydy hacio... dydy like, file trees ddim yn gyffroes iawn. Ond, os wyt ti'n troi nhw fynd i vaporwave masterpieces fel mae hwn wedi, dyna pryd maen nhw yn. Mae'r reality o hacio yn fucking boring. Mae hwn mor cool! Dio ddim yn fatha o da ni trwy'r chweched le o hwn yn 7 layer firewall mae haid i ni oce dwi'n trwy'r chweched layer dwi wedi cracio'r encryption. Rwy'n peth oedd pawb isio joinio'r heddlu ar ôl World Police Academy yndi? A wedyn wrth nhw watcha Hot Fuzz o ti fel Neu hedfan ar ôl watcha Top Gun. I mean... Oeddet ti'n deud... Almi recruitment ydi Top Gun TBH. So mae Joey di torri fewn i'r like, supercomputer yn Cymru. A mae'n profi... A bod yn deud yn cyn hynna fatha os ti mor dda, lech ti hacio'r Gibson. A mae Gibson yn rhyw supercomputer neu rhywbeth? So... cyfeiriad awdur William Gibson ydy'r enw. So fo nath Neuromancer. Fo nath bathu'r term cyberspace. So cool. So stwff Johnny Mnemonic hefyd a falle. So mwyn ei gyd yn o stwff William Gibson. So mae o'n dilynod i hwn. Mae'n ffindio i bin nhw, basically. Mae'n ffindio trash can nhw. A mae'n dweud, hei, dwi jyst yn mynd i grabio hwnna i ddangos bod fi wedi bod yma. Ond, mae'r security alarms yn mynd off. A dyma pryd da ni'n cael entry, I suppose, prif... Ond, cyn i chi neidio fewn i hynna fan, Mae'r fucking user interfaces mae i gyd. Oh, mae'n brilliant. Mental. Mae'n ein slightly gwahanol ar computer pawb. Dydy o'n Tron, dydy o ddim yn... Yr visualisation, ti'n meddwl, wan? Mae o fwy... Mae o'n Lawn Mower Man-esque, ond yn really slow, fatha, I'm flying through the file system. Ooh, look at that. Visualisation. Fatha bod nhw'n skyscrapers o fewn computer... lle mae files yn actually byw mewn text blocks. 3D, a maen nhw'n rhoi hwnna. Weithiau, maen nhw'n rhoi y visualisation ma. So, ti'n gwybod gen ti diegetic music a undiegetic music, gen ti, a neogetic, diegetic. So, diegetic ydy, mae o'n y scene, undiegetic ydy, mae o'n cael ei chwarae gan yr omnipotent narrator, a mae'n kind of tu allan y scene. Yn hwn, mae'n really anodd i wybod, ydy'r file visualisations ma nhw'n dangos yn diegetic neu'n undiegetic. Achos maen nhw'n zoom fewn i computer screens bobl, a dyna di'r fideo sydd yn rhedeg arnyn nhw, ydy'r amazing vaporwave graphics ma. A maen nhw'n gyd yn sort of like... Pam oedd y boi yn wisgo'r headsets na reit yn diwedd efo'r un Vision Google Glass thing. Cos oedd yn edrych yn cool. Cos oedd yn edrych yn cool. Oedd angen o. It wasn't a Nintendo Power Glove, was it? PC Iest. Naci, mi wyt ti'n gweld pan mae Joey wedi cael ei arestio gan yr FBI. Mae'r FBI agent wedi rhoi Nintendo Power Glove Joey on. Oh my god, doedd. Oh god. Okay. Feg, Nintendo ddim gorau. Be ffoc oedd y PC oedd Koopa Troopa yna yn fucking... Fisher Stevens. Be oedd yna fo? Be oedd yna fo? Poison? The Plague. The Plague, yeah. Yeah. So The Plague ydi, hold on, fo ydi yr Chief Security Officer o'r Gibson Computer mawr fa sydd yn berchen i ryw bloody petrochemical company. Ond mae'n troi allan, mae o'n trio defraudio'r cwmni, fod i'r Chief... Okay, mae'n cael yr entrance amazing ma, mewn
Mae o'n skateboardio trwy server room sydd yn edrych... Bys yn edrych yn cool rwan. LED game lights up the wazoo, Bobman, right? Was just server room ma. At fel pen Gillette. Sydd like the comic book guy. Hefo teeny tiny glasses, obviously. Mae hyn 96, 95. Ys ti weld beth i enw fo yn y credits? Frog? Na. Hal. Oh, funny. Hilarious. So, pen Gillette of magical fame a llais amazing fame ydy fel yr ail security guy a wedyn mae Fisher Stevens sef un o'r gwmbas o Super Mario Brothers a hefyd o bosib y boi mwy a slimy yn bodoli fel yr actor mwy a slimy fo'n ardderchog mae'n ardderchog o slimy Mae o'n typecast i'r effern o hwl 100%. So anyway, mae o'n literally, pan nath o skateboard i fe, nes I ddim postio rhain ar Instagram, achos o'n I just fel, dwi fod yn, pig o plant fi fyny mewn 5 munud, ond dwi yn mynd i recordio hwn, so falle na I just rhoi allan ar Instagram yr Haclediad, a just I ddangos yr amazing clips fe. Mae'n sgeitio fewn, ond mae o fel, oh no, there's hackers in, blib, kick yr hackers allan, ond mae'r hackers wedi cael ei binno, maen wedi cael ei trash file a, gesio beth yn y trash file, evidence o'r worm yma oedd o wedi plantio mwyn skimio pres off yr multi-billion. Oedd o'n plan da, chwarae teg. Dim dyna di'r plan yn fel Superman 4 neu rhywbeth. Superman 3, Thank you very much. Richard Pryor, a hefyd yn Office Space. Dwi'n yn cofio enw fy nghyn-deidiau, ond dwi yn cofio bod na plot fel na yn Superman. So maen nhw skimio rounding errors ar transactions ac yn dympio fe mewn I holding accounts. So mae'r FBI... A rwan mae Monzo yn neud o for laughs. I fi gael vinted habit. So mae... so Eugene the Plague Belford ydi enw fo. Don't call me Eugene. A ti fatha... Am fod pawb efo handle. Oedd gyda fi im handle. Oedden ni'n mynd elite, Iestyn. O'n i fel boi 2 cigarettes bloke. Exactly. So mae di cael ei arestio. Oh no! A mae The Plague yn trio fel, mae rhaid ni gael ffigro allan be mae di ffindi allan amdano ni. Mae Joey bechod yn cael ei releasio. Fine. So wedyn... ond oedd o di cuddio, oedd o gen efo'r disc efo'r ffail yna fo, oedd o di cuddio fo. Mae Dade a Kate, cos one, it's the enemies to lovers trope, ond mwy fel, it's the fucking horrible, fel negging bro to lovers trope yn 1995, lle mae o just fel, good score for a girl. A Dade o'n hollol fel, unironically. Chos eto, mynd yn ôl I ben I dweud efo'r oedran, right? Mae nhw wan yn actually yn oedolion. Os ys nhw'n rhywbeth o 16 I 15-16 fysa'r dialog yn llai cringy chos chdi dweud, mae'n swndio fatha rhywbeth sa kid 16 yn dweud. Ond y ffaith bod o'n actually yn I 20s yn edrych fatha person di tyfu fyny, mae o'n neud o'n waith. Mae na hefyd lot fawr o sex streams. A mae hynny hefyd. Mae hwnna'n neud ti fel bod o'n 16. So peth ydi, ti'n enw'n ifanc, ti'n methu cael y sexy time scenes. Ond so'n amlwg oedd y director eisiau'r sexy time scenes, so oedd rhaid iddo castio nhw'n hynach, ond oedd ddim newid yr actual... Pam i'w roi nhw'n coleg? Pam rydw nhw'n ysgol? O'n i'n cymryd y coleg minnau oedd nhw. Yn ysgol, high school seniors. Blwyddyn 13 neu rhywbeth. So oedden nhw'n... So na dal ddim digon hen I technically yfed bod nhw'n mynd i'r fucking coolest club yn New York neu rhywbeth. Oedd hwnna'n atgoffa fi o Teenage Mutant Ninja Turtles the movie, lle maen nhw'n mynd I Shredder's lair a maen nhw'n skateboardio around the ramps ma. So apparently, rollerbladeio lawr y ramps. Yn ôl yr trivia ar IMDb, mae'r clwb yna wedi cael ei adeiladu mewn I hen pwllnofio yn Llundain. Ac apparently oedd yr pwllnofio oedd nhw'n dweud am ryw reswm yn listed, so rhaid nhw fod yn ofalus yn adeiladu. Ramps, oedd o fel Starlight Express does LSD.
Oedd o'n, dyna be oedd o, oedd o'n Starlight Express, but the Skank Club. A so beth ti'n cael, wel, ydy'r hack-off mae rhwng y ddau nhw. So ma nhw fel, hei, dwi'n hack y gwell na ti. No, dwi'n hack y gwell na ti. A ma nhw'n trio hackio'r FBI, basically, ma nhw'n trio neud bywyd y Secret Service agent ma. Ach, nath arrestio Joey sydd efo thing yn erbyn hackers. Wan te, mae'n amlwg bod y... nath o gymryd hir i gyrraedd y pwynt yma. Da ni'n cyrraedd eitha cyflym, ond oedd eitha sloi gyrraedd yma. O hefyd, ffilm yn 102 munud. Di'r ffilm, obviously, ddim yn ceirio o ran y castio stuff, cos mae'r Richard Gilma yn actor di, ond mae'r privileged white fucking hackers yma jyst yn gyrru, maen nhw'n cael o i gael criminal records, maen nhw'n cael i ddeud bod o'n deceased a stuff fel na. So mae police actively yn fel, like, malydd, ond just like, cymryd o lawr a fel arrestio fo stuff, ac yn i fel, no, being funny, like, yn amlwg yn y 90s, nhw ddim yn ceirio amdano hwnna, ti'n neud hwnna rwan, so nhw'n fucking seithi'r boi. Ti'n feddwl? Anyway, edrych yn... Hindsight is always 2020. Mae'r ffilm yma yn problematic o edrych yn ôl. Mae hwn yn... Da ni sôn rwan am... Mae hwn yn 30 blynedd plus. Oh, na. Ers i'r ffilm yn cael ei... Mae'r 90s wastad i gymlynedd yn ôl. So, ydy mae'r gwedda, fel ti'n dweud, yn newid. Mae'n anodd mynd yn ôl ag edrych a ddylun i di wybod o well. A wel, doedden ni ddim yn ei gyd yn môr. Bysa'r ffilm yma ddim yn gwybod yn well. Hefyd, bysa'r ffilm yma ddim yn gwybod yn well. Mae'n lot rhy stupid i wybod yn well. Anyway, mae'r hacking duel yn... Mae'n dod yn gydrodd gynta. So neb di ennill to, chos wrth gwrs be mae'r boi yn ennill ydi date efo Angelina Jolie, a be mae Angelina Jolie yn ennill ydi be? Bod y boi yn gwisgo ffroc neu rhywbeth? Na, mae o yn gorfod gweithio iddi hi. O na, mae hi'n deud, you've got to be my slave. Mae hi'n deud o'n i ffordd Angelina Jolie, of course. A mae o'n mynd, oh really? Mae hi'n deud, you wish. You'll do work for me, fath o beth. So, mae Joey allan o'r jail, mae di deithio nhw, y hacking gang bod y disc, oh my god, mae gen i fo disc. Ond... dwi'n credu bod serial killer di enw Shaggy. So basically mae pawb yn gofyn i deud am help i yn encryptio'r disc ma achos mae nhw eisiau fel ffindio allan pan mae Joe wedi cael ei arrestio achos mae bod yn rhywbeth way secret yn dar yma, ond mae deud yn deud na, it's the refusal of the call guys, mae deud yn deud na achos mae gen i fo criminal record a di o ddim eisiau neud brif o mam fo. A mae The Plague a the FBI wedi mynd ti'n hacker, mae rhaid bod chdi'n gwybod pwy sy'n gyfrifol am hyn. Cos like 5 hacker sydd yn y byd a'r rhain ydyn nhw. So, mae nhw'n ffindio allan yn y diwedd mae Plague di gyrru'r laptop amazing iddo fo. So, mae The Plague i cyfro y ffaith yr garbage file bit mae'n cael dwyn wedi creu virus sydd wedi capsaisio tankers sydd yn gadael iddo fo galw fewn y Secret Service i trwy fideo. So, The Plague sydd wedi creu y virus yma sydd it's going to create a massive ecological disaster. Da ni byth yn gweld y tankers ma'n mynd, cos bysa hwnna'n really ddrud. Da ni ddim yn gweld y real world consequences o'r hack yma. Yr unig peth i'n gweld ydy bod y tankers yn... listio. Ti'n gweld animation ar y sgrin yn nhw'n listio. Wireframe. A wedyn, pan mae'r hackers yn saving the day, mae bob dim yn ôl i nôl. Mae'r animation just yn troi. Mae'n great. So, be di enw fo? Plague sends deud a powerful laptop. Dwi'n lyfio sut ma nhw'n gymaint o kids bach yn driblo dros laptops achos like the fetishization o'r laptops ma. Oedd faint o lliwio oedd gyn Angelina ar ei sgrin yn anhygol. Dyn nhw'n dod ar hyd i blodi sgrin ma. A beth sy'n gret mae'n dweud, it's a P6 processor. A ti'n edrych oedd ac oedd hwnna swnio oedd nonsens. Triple the speed of the Pentium. Yes, not just the chip, it has a PCI bus. But you knew that anyway. A ti'n edrych o fyny wedyn, ti'n oedd na, oedd e gyd yn nonsens. Oedd hwnna yn bullshit. Dydy bob fucking computer yn efo PCI bus anyway. Wel na, so oedd PCI allan yn
90au hwyr. Fact check gan Bryn. So the fod yn fatha ffordd o standardisio interfaces ar gyfer gwahanol types o gardia. A wedyn, so the peripheral cards di gyd efo PCI cards. Ie, dwi'n dweud, mae desktops yn standardised efo PCI i upgradeio graphic cards a stuff. Ond ran y laptops, y cardyn bach tiny na, oeddech chdi'n sleidio i fewn i reid be bynnag oeddech chdi eisiau nhw, fatha TV tuners, neu... Dim PCI oedd hyn ei fi gofio. Oedd hynna'n rhyw standard arall, oedd? Oedd. Diddorol. So oedd laptops actually efo PCI ta? Na, oedd. Na, oedd. But you knew that already, fel dydda Jenny. Ti hefyd oedd... Wedyn oedd graphics cards efo interface type gwahanol HEP, i fi cofio. Okay, guys. Anyway, sorry. Guys, wrong section. Films di'r section yma, dim tech. I don't know. Completely gwahanol. Ond mae'r sgript gyda fi o blaen fi efo. Beth sy'n ffynnu hefyd ydy... Ti'n neud find and replace. Hackers go iawn, os ydych chi'n gyrru laptop i hacker go iawn. Sfo malu fo. Sfo chwalu fo cymryd y bits allan o'n efo, a fel ffigur allan o'n efo. Sfo, na, mae o'n gyd actually, na, dwi'n trystio'r boi ma, so dwi'n mynd i roi unrhyw beth o equipment o ar y network fi o gwbl. So, mae'r hackers yn ffindio allan, oh my god, yn y garbage file ma, ar ôl cael y sequence lle mae deud yn cael fel numbers yn fflio rhwng di Bryn a maen nhw'n cael fel, it's a montage, it's a training montage, ond hacking montage ydi efo lot o pizzas, a'r hael yn codi ac mynd lawr. Maen nhw'n ffindio allan, oh na, virus ydi o, lle mae The Plague sydd actually yn security expert i'r cwmni ma, mae actually yn trio nabio pres off yn nhw. Wan te, so swn i'n hackers go iawn, swn i fel, yoink, na i gymryd hwn, gan i roi hwn yn stuff arall, this is great, gan i copio hwn ar gyfer like pob dodgy company, but no. Mae'r capsizing the oil fleet yn just cover ar gyfer be mae slimy guy yn mynd i wneud. So mae hyn yn interesting peth, so syniad yma o'r hacker original intended sense o be mae'r gair hacker o fod i feddwl a be mae'r byd mwy yn ystyried y syniad. So'r syniad o'r hacker yn y byr ydy y syniad o'r rhywun sydd yn edrych ar computer system a eisiau mynd i gweithio allan sy'n mae hwn yn gweithio, beth sy'n digwydd os dwi'n neud hyn, os dwi'n tincro fo hwn, ydy hwn yn gweithio, a ti'n mynd i fewn i dallt be mae bob un one jack o'r thing yn mynd, a wyt ti'n gallu neud o'r well, neu wyt ti'n gallu redag o chydig bach o wahanol, so rhywbeth gwahanol digwydd, so tinkerers y sort of pobl sydd really just isio obsessively dallt sy'n mae pethau, torri fo i wybod sy'n mae'n gweithio, gallu neud yn ôl at gilydd eto. So mae hwnna'n un sens, wedi gyd ti wedyn yr hacker o'r fatha'r criminal sydd yn fatha the light side of the dark side of the force type thing. So ti'n iwsio'r sgiliau yna i actually gallu torri mewn a dwy'n pethau. So mae nhw'n criminals versus yr hackers sydd yn we're doing this to prove how smart we are. Sorry, nes i darllen ymlaen yn y notes a ffigur stuff really ddiddorol allan. Okay. Sorry, Bryn. Right, so rwan maen nhw angen mynd, dyn ni rwan angen stopio'r whales fod yn cyfyd mewn oil. Chos mae deud hefyd wedi rhoi copi o yr garbage file yn ôl i The Plague. Achos mae wedi bygwth mam fo. Ar skateboard. Wedi bygwth skateboard fo? Na, nath o gymryd o'r phone booth, mynd heibio fo allan o'r limo, ar skateboard, heibio fo, grabio'r... O, hwnna'n awful. Hwnna'n stupid. Dwi'n cael ei falle bod fi'n mynd i wneud paned yn y bit na. Come on, rhaid i fynd yn ôl o watchad, mae'n mor ridiculous. Mae o'n ffonio, so mae deud yn ffonio The Plague a deud, I've got the disc, a deud, but promise my mum's safe. Your mum is okay now, okay. A wedyn, mae'n ti'n gweld fatha time-lapse, a mae'n ti'n gweld fo'n nos, mae'n goliadau car dod tuag ato fo, a beth ti'n gweld hongian off un ochr y car ydy The Plague a'r skateboard. Oh, shit!
A wedyn, mae o'n... Mae the plague yn raidio'r skateboard yn sound i back y car. Ie, so mae gadael mynd... Back to the Future style. Mae o'n gadael mynd ar y car. Ar y pafin. Ar y pafin, grabio'r Mae o ar y pafin, mae'r car ar y lôn. Mae o efo'r drws yr agor. A wedyn, mae o'n snatcho. Yn lle just stopio'r car. Give me the disc, kid. A wedyn mae cael y disc. A mynd nôl fewn i'r car. Ac o efo. Mae o'n dda skateboardio, heibio fo, cymryd o. A wedyn cut to. Mae o ochr arall i lôn. So mae o di rhywsyd. Mae o di croesi'r lôn ar y skateboard ma. A mae'r lôn llawn potholes a shit fel na. Ac edrych eitha cobblestone-y. A wedyn mae nôl ar y pafin. A mae cael nôl fewn i'r car ar y skateboard. Mae'r car yn dreifio off. Mor cool. A dyma Johnny Lee Miller yn mynd o fuck, dwi di ffucking hyn i fyny. A mae o'n redag, half-assed, a roller. Anyway, o'n i definitely di neud paned o gyda. Neu o'n i di mynd i pigo'r plant fyny ar ysgol. Oh, stupid. Mae hwnna'n amazing. Sorry, hacwyr. So I'm fine. Ond maen nhw dal yn dweud, ni'n mynd i cymryd y boi yma lawr a da ni isio stopio'r super tankers yma nach i drosodd. So maen nhw'n cael Deud and Kate yn mynd i ffindio Razor and Blade sydd yn now then, na i ddeud hyn kind of representation eitha da. Maen nhw'n asiaidd ac yn camp ac yn hackers, so maen nhw'n dangos fel ti'n mo mae na un hacker di ond obviously dim mwy o fenywod. Dim mwy fyna, ti'n cael un person di a ti'n cael un menyw. So pa maen nhw'n ti'n gweld ar fatha'r international coalition? O, maen nhw'n cael like coalition of hackers. So mae gen ti un dynas yn Japan a un dynas yn yr Eidal. Okay, cool. Alright, fine. I take it back. Speaking parts mind, though. Falle Mae nhw'n deud pethau, mae hi siarad yn Japanese, a mae'r un Eidaleg yn siarad yn Eidaleg. Wel, oedd ti'n gwybod hynna, cos ti'n siarad Eidaleg? O beth i'n deud oedd, si, andiamo. Fel, bant ar fel. Basically. Okay. Awe? Brilliant. Okay, I take it back. Obviously, dwi ddim wedi gwachio, o'n i yn gwachio y ffilm ma, dwi'n addo. So mae gen nhw, mae Razor and Blade yn great, mae nhw iasifio'r whole film, dwi'n teimlo. A maen nhw'n producers of a hacker-themed TV show sydd yn golygu wait, mae hwnna'n mynd i ddod nôl at ni at diwedd so wedyn maen nhw'n mynd mae Serial a Nikon yn ffindio allan maen nhw'n mynd i gael ei arestio 9 bore wedyn it's all kicking off a wedyn maen nhw gyd yn mynd i Grand Central Station ac yn iwsio payphones. They use payphones and acoustic couplers i hackio'r Gibson computer. They hack the Gibson, man. Man, mae'n cool. Mae the plague yn cwffio nhw i ddechrau yn ennill, a wedyn, mae Razor of Blade have contacted hackers around the world who lend their support and distract plague long enough for Joey to download the file. Da iawn, Joey. Beth sy'n gret ydy, ti di cael Lauren Bracco fel yr head o publicity ar gyfer Gibson. A mae hi di bod fatha co-conspirator efo... Mae hi'n rubbish! A mae hi just fatha... Mae hi fatha, what's going on? Somebody tell me what's happening. A mae nhw'n deud fatha, there's a rabbit. A rabbit, flu shot. What's going on? Oh, yeah, hacking the kernel. They're in the kernel. Kernel who? Mae hi'n gorau bod fel the audience surrogate, ond mae hi hefyd yn... O'n i mor siarad am hanner ffordd trwy'r ffilm, o'n i'n meddwl, fucking hell, dwi'n nabod hon. Dwi'n really nabod hon. A mae'n seriously nabod hon. Dwi wedi gweld i gwyneb hi gymaint o weithiau. A mae Goodfellas yn un o favourite movies fi. Oh my god, how far has she fallen from such a great movie? A tro dweitha fi weld ti mewn rhywbeth oedd hi oedd mam yn Rizzoli yn Ails. O, dwi ddim wedi gwybod be di hwnna? Be di hwnna? Police procedural di setio'n Boston lle mae gyn ti beth yw ni? Rhywbeth Rizzoli sydd yn the street smart detective. Okay. A gyd ti Dr. Kate Isles sef yr MD, yr medical examiner. A mae'r ddain nhw'n tîmio fyny fe'n gilydd i fod yn fatha solvio crimes. Okay. Ac mae Lauren Bracco chwarae mam detective Rizzoli. Oh god.
A mae gyd efo'r sort of but ma! Hey, yeah. Ond mae hi'n fatha, beth sy'n mynd ymlaen? A ti fatha, a wedyn ti fidi allan, mae Fisher Stevens a hi wedi bod yn cael ei off efo'i gilydd. Trwy'r whole thing. Trwy'r whole thing. Dwi'n licio nhw, achos mae nhw fel the suspicious, like, power couple. Like, so mae'r hackers yn okay hacker nhw. A dim y ffaith bod yn, like, massive, like, petrochemical company. Oedd ddim quite, oedd, like, oedd hacktivism ddim yn thing adeg yna, ond yn amlwg oedd rhain. So, ar y diwedd, mae popeth yn gret. Mae nhw'n curo fo. Hooray! Razor and Blade jam television signals and broadcast live video of serial killer revealing the plot. Pawb give up. Be? Dwi'n dall fod pawb di give up yna, oherwydd bod y Shaggy di Shaggy just di deud cwpl hyn alla fel, drwch ar hwn. Hynna sy'n gret ydi. Mae'n fatha, well, I guess we'll let you off for hacking the traffic system in New York. Breaking into this computer system and doing all these crimes. Yeah, that's fine. We'll just let you go. Be na i ddeud ydi, mae'r kind of hacking bit. So dwi'n gwrando, dwi'n gwybod dwi wedi deud ar y show, probably dwi wedi fel, dwi heb gwrando fo gymaint o ddiweddar, ond podcast ar enw Darknet Diaries. A mae hwnna'n really llawn o, like, well, beth ydi, hack culture rwan. Obviously, mae gyd yn basically doing Bitcoin. Mae'r activism kind of di cymryd bach o backseat i fel, no, ni just doing Bitcoin, bobl. Lot o hwnna, absolutely just pethau ifanc, ond like, mae'r cyflwynydd Jack Rhysider yn siarad hefo loads o dynion ifanc, vast majority dynion ifanc, sydd wedi bod yn carchar. A mae gen ti fel, swn i'n deud bod 60% o'n nhw yn mynd i carchar, a wedyn just yn cael fel bywyd really gwael wedyn. A wedyn mae 40% o'n nhw yn mynd i carchar, ond wedyn yn neud plea baggings ac yn endio fan ni'n gweithio i fel cwmnioedd. Just hein i gyd. Ti'n gallu gweld yr attraction yn y 90s, cos mae hwnna like techno counterculture shit stuff na. Rollerblades, obviously. Spectols bach. Oedd un o'r agents yn darllen yr Hac manifesto. A mae hwnna'n actually dogfen go iawn. Ie, hwnna di o. A mae hwnna'n y syniad ma, fatha techno-futurism, y syniad ma na nhw fydd yr rhedeg y byd, chys nhw fydd yr a maen nhw'n mynd i ddod ar mentality o'r sort of counterculture, diwad o press a dod a fatha information is free a hyn i chi'n gilydd. A so mi oedd y mentality yna'n bodoli ar y pryd, a fel oedd fatha'r sort of counterculture element o'r hackers yn gweithio, ond yn affodus. Dydy'r mentality yna ddim o'r reidrwydd yn bodoli ddim mwy, chys dydy'r ti'n mynd gweld grŵps yn neud stwff fel ac i gymaint ti'n mynd gweld a mae'r pobl sa fysa lle di mynd i fewn i stwff fel wedi wed, well actually ti'n be fe rai wneud, fe rai actually neud lot mwy o bres bildio Facebook, so na i neud hynna yn lle a dyna beth sy'n digwydd. Be na i ddeud, dwi'n gwybod, Iest, dwi eisiau dod â ti fewn i hwn rwan amdan yr visuals. Cys dyna beth sy'n mor grif. Dyna dwi'n credu. Wel na, dyn nhw ddim, achos maen nhw'n... Na, o'n i'n sori, o'n i'n just nedrach ar llun o Wendell Pierce. Ie. All the wire. O'n i'n just yn disgwyl o ddeud y lein yna trwy'r ffilm i gyd. Haid i ddweud, hwnna di un o'r scenes... Dominic West, yr actor arall, yn y scene... Yn pa... Yn dechrau y wire. Dwi'n siŵr po'r un oedd yn actif o fo. Oedd o just yn dechrau, oedd un golygfa lle oedd nhw'n just yn mynd trwy crime scene ac oedd y ddain nhw just yn deud y gair shit mewn gwahanol intonations a mae hwn yn golygfa fatha munud a hanner 2 funud lle mae'n just yn dal i fyny lluniau gwahanol edrych ar y crime scenes a mynd fatha shit a mae o'n anhygol o olygfa
just gwatcha nhw mewn mor... Ti di gweld The Wire, Sioned? Werth i weld. Werth i weld. Os ydych chi ffeindio'r golygfa na ar yn y notes, yes, mae'n absolutely fantastic golygfa i watcha, chos does o'n gair arall, a ti just yn deud hynna, a ti fatha, mae nhw wedi deud cymaint just trwy deud un gair, a mae'n anhygol. Wyt ti'n just yn reitio fo i gyd off, ti Iest? Ti fel, does na ddim merit yn hwn? Visual effects? Wel, na, Mae ddau ochr iddo fo am fod mae'r transitions o'r city scenes i fewn i'r computer thing yn spectacular ac yn gweithio mor dda. A wedyn mae gen ti yr holl visualisation ma o'r just gweld, ddim really code, mae just the mathematic equations yn spinning around. Am fod... O, The Matrix, be flwyddyn o The Matrix? 99? Pawb sy'n grand... 97 i fi gofio. Mae pawb sydd yn gwrando ar hwn generally yn gwybod os be mae Unix code yn edrych fel ar sgrin yn cael ei redeg. Fel mae bron bob un code arall yn cael ei redeg ar sgrin. Pam oedden nhw'n meddwl fod oedd angen gwerthu hwn i'r masses trwy wneud o edrych fatha Tron neu... Yr visual language o fel, dyma be maen nhw'n gweld man, ond ydy o'n diegetic neu ydy o'n non-diegetic. Mae'r costuming yn incongruous a gwych, ond hefyd ofnadwy. Pryd oedd Jurassic Park? 93. Ie, 92, 93. Am fod hwnna, oedd bob dim ar sgrin ar hwnna'n gywir, dwi'n meddwl oedd? Mi oedd. Mi oedd na interface ar gyfer y file system, ond oedd hwnna'n actually yn dwi'n cofio'r dan yna. Ond oedd bob dim oedd yn teipio i fewn, ac o'ch ti'n gweld y sgrin pan oedd yn teipio fo. Yn gywir, ac oedd pobl, oedd hwnna un o'r ffilms mwyaf. Ond dim hwnna oedd pre-focus y ffilm, right? T-Rex. Y T-Rex oedd pre-focus, Nath nhw wasti lot amser efo'r visual effects yn hynda. A fysa... Ond dwi'n credu bod o'n mor ddiddorol, achos mae'n trio... ti'n gallu gweld pam bod stuff Vaporwave yn dod nôl ar YouTube yn drwm rwan. Swing mawr. Ydy, hwnna di o. A hefyd... Weld pam fod nhw wedi wneud o ran fatha, just imagine it's like this. Fatha fod rhywun sydd yn sgwennu cod yn sydd maen nhw'n gweld o'n i pen nhw o sydd maen nhw'n trio ffindio ffordd i fewn. Os ti jyst yn sgwennu lanes a lanes o cod yn trio mynd i fewn i file systems arall a mynd i fewn i sublevels eraill, fod o just mynd i edrych yn boring ar sgrin. Ond maen nhw wedi trio wneud y mewn ffordd interesting. So dwi'n dall pam fod nhw wedi wneud o, ond oedd o just rhy slow. Mae Johnny Lee Miller hefyd, trwy ail hanner y ffilm yn gwisgo jumper sy'n basically jumper melyn tregwynt. Mae o'n gwisgo jumper sydd ond yn gallu cael ei ddisgrifio fel blanced Gymraeg, a na i gymryd hwnna fel representation. Mae'r blanced Gymraeg yma yn really, dwi'n teimlo yn deud lot am ei gymeriad o. Yn anffodus, mae wasgots Fisher Stevens ddim. Mae nhw just yn rhoi the vibes o fel evil magician ar skateboard ydy holl gymeriad fo. So peth ydi, mae'r elfen o'n efo sydd yn teimlo fatha comedy, mae'r elfen o'n efo sydd yn teimlo fatha sci-fi drama, a mae'n teimlo bach yn disjointed mewn llefydd. Mae'r actorion yn rhy hen i'r dialog, ond maen nhw yn iawn i fatha'r sexy times bits maen nhw'n trio neud. Does y neb actually really weld yn gallu actio'n iawn yn efo. Dwi really isio dangos i bawb beth ydy'r llun. Mae'r poster Sbeineg yn amazing, achos so mae'r celf i gyd yn eitha fel a mae'n just neud hackers, piratas informaticos. A dwi fel, piratas informaticos, obviously. Dwi'n credu bod angen Iest really 100% trio neud
Peth ydi... I ni edrych fel hyn yn y lle nesaf, yn yr artwork. Dwi'n teimlo... Gyrru fi'r Spanish poster. Mae'n amazing. Mae o'n... Dio ddim yn ffilm da. Piratas Informaticos, Bryn. Dio ddim yn ffilm da o bellfor, ond mae o'n andros o hwyl i watchad a be ydio, sef rhywbeth gwirion sydd yn dangos tamad o culture oedd y bodoli ar y pryd, oedd yn fatha'r really fatha y bedrock o fatha'r flashpoint ar gyfer yr byd lle da ni anno ar y funud. Eto, boomers ddim yn deall Gen Xers ydy ond de? Ia. 100% frwydr rhwng boomers a Gen Xers, ia. So ti'n gweld yr Secret Service yn trio fatha dal i fyny a trio gweithio allan fatha sy'n maen nhw dal yn byw yn y byd ma. Mae gen ti'r hackers drwg sydd yn dweud, mae gen ni'r grym ma drost beth sy'n mynd ymlaen yn y byd ma, chos mae'r stwff mae gyd ar y computer, ni sy'n rydeg y computer, felly ni sy'n rydeg y byd. Chos mae'r bosses mae gyd yn fucking morons, mae nhw just yn coelio beth da ni'n rhoi lawr ar y sgrin, a job done. A gyd ti wedyn yr ochr yr hackers ma sydd yn, fel ti'n dweud, maen nhw efo pe maen nhw diddordeb mewn, ond maen nhw hefyd efo fatha'r syniad ma mae'r rhaid i ni wneud y peth iawn, mae'r rhaid i ni wneud wbath, chos da ni ddim yn wneud o, dos yna neb arall fedrych wneud o, sy'n ti'n cael y fatha'r birth o'r hacktivism ma. Sy'n ni'n licio gweld mwy o hacktivism yn hwn, mae hwn i gyd yn fel, ni just neud hwn for the sake o gallu neud o. Ond ti'n hefyd yn edrych arno fo trwy lens 2024. A lle oedd hwn yn andros o swing mowr ar gyfer 95. A ydy problematic. Mae'n enjoyable o'r ochr hanesyddol, ond mae hefyd yn cringe ac yn boenus rhan yn ochr hanesyddol, achos... Sicr, ie. Mae'r gender politics yn... Oedden ni'n fyw ar amser yna. So, diolch fatha ti'n edrych yn ôl yn y 40au neu'r 1920s, da ni fatha, shit, fuck. A ti'n iawn, oedd ddim yn gyd ti fatha... Mae Angelina Jolie yn 20 yn chwarae 17, a mae hi'n... Mae gen Angelina Jolie wedi cael ei geni yn 35... with all the information a doedd ddinneb bod yna person 35 yma. A mae ydy mae sgyn ti fatha mae Johnny Lee Miller yn chwarae kid fatha sy'n diolch wedi gweld a blwyddyn wedyn mae o yn Trainspotting fel profoundly fucked up individual a ti kind of fel... A mae hynny'n esbonio pe mae bod yn briod i Angelina Jolie. Wel, am flwyddyn so ni'n darllen am hwn, so maen nhw'n briod am flwyddyn pethau bach, a wedyn oedden nhw wedi gwahanu. So, literally, nathon nhw fel prodi just ar ôl y llythren ar ôl gorffen ffilmio hwn. A ti'n gweld, mae ryw elfenna yn hwn, lle ti'n gweld fatha di masculinity necessarily yn thing. Mae'n lot o stwff eitha gender fluid yno fo. Mae gyn ti gwahanol. So, gyn ti Razor and Blade sydd yn fel distinct yn camp dros ben sy'n sort of coated. Iconic. Mae'n eitha diddorol. Sorry Bryn, ti'n gael dweud. Wel, mae gyd ti stwff fatha, mae Angelina Jolie yn dweud, mae Miller yn dweud, os da ni'n mynd ar y date ni, haid i ti wisgo ffroc, a mae Jolie yn dweud, haid i chdi eitha hefyd. Ie, ond dyna'r thing, adeg yma, bys hwnna just fel, dwi'n hyderus iawn y masculinity fy hynna, ond mae o'n fygythiad iddo fo, mae gymaint o fygythiad iddo fo, bys yma rhaid i fo wisgo. Dyna, mae'n hefyd mae'n lot o stwff dillad fetish yna fo. Mae gen ti lot o stwff sydd yn countercultural. Mae'r ffaith mae hynna di digwydd a bod o'n di cael bod o lawr ar ffilm yn andros o time capsule mewn ffordd a mae hwnna'n peth reit i ddol. Just neidio fewn cyn i ni wneud y Final Judgment ar After Party, so fyna
Dwi'n siŵr, mae hwn o'r tudalen Wikipedia, so pinsio halen. So be mae'n deud ydi, so'r cyfarwyddwr softly did not use CGI for any of the sequences in cyberspace. He said they used more conventional methods of motion control, animation, models, and rotoscoping to create a real three-dimensional world because computer graphics alone can sometimes lend a more flat, sterile image. Sydd yn ei sens, Iest, o ran y stwff... So, oedd ti'n deud, mae'r... Anna Gibson, fatha beth gweld Anna Gibson, oedd ti'n gweld fatha, o hwnna definitely edrych the motion control. Oh, cool. Ond dwi wedi siŵr dwi wedi gweld corridor crew yn neud behind the scenes thing efo hwn. Cweid yn cofio, ond dwi wedi siŵr bod nhw wedi. Yr peth mwyaf cool ydi, video game developer Psygnosis created the CGI for the Wipeout arcade game sequence. Weles i'r enw na, a wedyn nes i, oh my god, Psygnosis. A wedyn nes i clicio, a mae'r logo yn rhoi intense triggering flashbacks i fi. Achos, allai ddim cofio pa game, oedden nhw... Mae yna un game o'n i'n chwarae, right? Oedd Lemmings! Nhw nath Lemmings ar yr Amiga. Amazing. Dwi wedi treulio mwy o amser yn chwarae Lemmings ar yr Amiga nag ydw i ar unrhyw game. Boomerang thing. Dwi'n gwybod. Ti eisiau gweld y logo? Yr logo. Oh, hold on. Ie, dwi'n gweld y one ar box Lemmings. Box Lemmings. Lerpwl was a British video game developer from Liverpool. A mae'n mor cool. Wel, mae hwn yn awesome. Bryn, beth ti'n chwarae? Musical Lemmings. Cari fo. So, anyway, fydd rhaid taclus o hwn yn yr edit, cos dwi wedi completely ffwndro ni, ond flashbacks. Achos mi oedd y game, y crash game na, yn edrych yn really cool, ac yn edrych yn hynod o'i amser. Nath chi chwarae Wipeout? Na. Oedd hwnna'n actual game go iawn. Dwi'n siŵr pryd oedd allan, ond oedd o'n un o'r games nath roed PlayStation ar y map. Wow, cool. Dechrau'r concro, cymryd y byd o'r Nintendo. Ie, lle ddod i greu just cyn y ffilm, neu just ar ôl y ffilm. Yn i weld fan, quick. Oh my god, dwi wedi mynd lawr absolute twll cwningan efo Lemmings fan. Na, dwi'n sy'n angen hwnna. 1995 ddoth Wipeout allan. Yda ni'n awgrymu i bobl watcho hwn? Current. Neu yda ni'n awgrymu i bobl skipio hwn? Dwi'n meddwl, os da chi o oedran ni, wnaeth o ddod atgofion yn ôl, os da chi'n fengach na ni, wnaeth chi fynd, what the fuck? Dwi'n falch nes i fethu yna. Dwi'n credu bod o, ond mae'n mynd i fod yn ysbrydoliaeth yn be bynnag ffordd ti'n watcho do. Just achos yr aesthetics. Mae aesthetics o'i hamser yn arw. Watchwch o mam ddim. Come on. Ond pinsio halen, severe o halen efo fo. Oh my god, dwi'n cofio wan, oedd tro gyntaf fi chwarae Wipeout oedd mewn nightclub, actually. What a cool nightclub hefo rollerblades. Oedd o rollerblades. Ti'n gwybod bod Iestyn ar rollerblades. Oedd na games night yna, cyn i fi dechrau gweithio yna, oedd gen nhw sgrin fawr. Wel, student night oedd o, ond ar y llawr canol yn clwb Ifor Bach, oedd gen nhw PlayStations di setio fyny ar hyd y wal i gyd. Oh, come on, mae hwnna'n amazing. A wedyn, so, oedd na game wahanol ar bob un, a Wipeout oedd un yn nhw. Nath o curo high score un o'r hacker biker chicks. Ie, nes i troi at i a dweud, mae hwnna'n shit am ferch hydnod. Oedd o'n waith, na bydd o. So, a quick, ymlaen yr after party. No'n ni speedrun i'r after party, cys mae pawb di blino erbyn hyn o ran hackers. Dwi'n cedi bod mae'r fel, dwi angen spectols bach glas, just er mwyn gallu gweld trwy hwn. Let's go, Bryn. Pa operas ti ddim yn watch? So, dwi'n ei fawr o ddim mis dwytha yma, rhywun peth nes i weld oedd gweld All About Eve yn y cinema. A dros y ffilm o'r 50au. Hwn ydy'r un hefo John Crawford, na? Na, ci...
Betty Day... O, mae'n enw yn mynd. Ond... Dwi'n meddwl o'n i'n nabod llawer o'r actorion pan nes i weld o. Y fras, mae'n hogan ifanc yn gweithio ei hun mewn I bywyd actores dylanwadol, a mae'n ara deg yn cymeryd dros ei bywyd hi. Ac mae'n andros y ffilm da. Mae gen ti, a hefyd gen ti Marilyn Monroe ifanc yn efo. Sydd, mae o'n mewn dwy golygfa, a mae hi'n sort of, fydda ti'n bron ddim cwered i'ch gada off i, chos mae'n just anhygol, just edrych â ni, fatha ti'n fatha, oh yeah, okay, dwi'n gweld bit, I can see what the fuss is about, fatha beth. So mae just yn, fatha, just tynnu dy lygad mewn. Ond dwi wedi, hyd yn sioc mor, dwi wedi bwcio I weld rwan a mis Chwefror. Yes. 6 opera a 4 concert. Okay, 6 opera. O'n i'n hyd yn gwybod bod na 6 opera. O, mae'n lot o operas. Esgusodwch. Mae un o'r dwi'n gweld y concert dwi'n mynd I ydi Mozart's Requiem a Mahler's Fifth, a fi hynna'n andros o bethau da. Mozart's Requiem yn neud ti grio bob tro, cos wedyn ti'n goffo gwachio Amadeus eto, sydd yn amazing. Hwna ddim yn eisiau really hitio fi dod o blaen oedd i'n grydu Beethoven's Ninth. Fi ddim yn gwybod hwnna. Ti eisiau hymio fo I ni? Wel, ti'n cofio wedyn bod oedd o'n fyddar sgwennu hwnna. A mae'n un o'r tameidio o cerddoriaeth clasurol mwyaf o hwnna di'r un gorau sy'n rhaid cael ei wneud. Hwnnw di'r un so Ode to Joy. Mae o just geniusly nabod o. Oedd o'n di sgwyn yna, oedd o'n fyddar. So di o heb di clywad o. Oh god. Doedd o heb di clywad o, oedd o'n performio. Ond oedd o'n gwybod o gyd yn ei oedd o'n gwybod o, oedd o'n a beth sy'n gyda ti, mae'n YouTube short oedd popio fyny, oedd opera explained, oedd classical music explained, a mae'r boi ma just oedd mae o'n istod yn piano, a mae o'n edrych yn hirt at y camera, a mae o'n chwarae hwnna, you all can just go and suck it, I will no great symphony. And they're just basically, mae'n absolutely hilarious. So na, so dwi'n gweld hynna, a dwi'n gweld Rigoletto, The Marriage of Figaro, a hefyd mynd I weld The Pirates of Penzance eto, achos sydd yn cynnwys un o'r favourite Gilbert Sullivan fydd sydd. Oh god, The Major General. Efo'r barf yna, Bryn, sgan ti'r hyn o bryd, hwnna beth ti isio? I am the very model of a modern Major General of information, vegetable, animal and mineral. I know the kings of England and I quote the fights sorrow from Marathon to Waterloo in order categorical. I am very well acquainted with math as mathematical. I understand equations both simple and quadratical. About binomial theorem, I see me with a lot of news. With many cheerful facts about the square of the hypotenuse. With many... Okay, Bryn. Parch. Am that hwnna. Parch. Mae gen I skills. Mae gen ti skills. Mae gen ti hefyd farf a mae gen ti moustache wax. Dyn nhw ddim defnydd I neb arall blam dana fi, ond ti'n be, dwi fucking mwynhau o, so go fuck yourselves. Bryn, dyn ni'n cefnogi ti. Dyn ni'n cefnogi ti. Mynau nid o draw I Iest hefyd am yr Iest rest. Right, yeah. The best of the rest. Just a quick one. Dwi'n cofio beth dwi'n weld llawer yn y mis dwytha clywed darllen y blaw amdan nes I orffan Fallout ar Amazon Prime. Rwan gai ganslo Amazon Prime. Hey! Ond mae Fallout yn fucking 10 out of 10 TV show I fi. Mae o yn amazing. Do'n I heb di chwarae un o'r games, o'n i'n gwybod byd am y games, oedd gyda fi syniad o be oedd amdan fod pobl yn byw mewn
shelters. Wow. A fod nuclear war di digwydd tu allan, ond waw, am rhaglen just really un o'r best spot on, neilio yr humor, y dark comedy, y look a feel Mae'r look a feel, cos dwi'n gwachod hwn tra'n pasio trwy'r stafell efo Al watcho do. Mae werth i weld, sti. Mae werth i weld. A mae lot o bobl camol o bod o wedi really captro yr essence o'r gêm a di dod efo fyw ar y sgrin. Wow. Sydd yn andros o beth anodd i wneud, chos fel da ni di wneud o blaen ar hwn, dydy video game adaptations, dyn nhw'n gweithio lot. Mae'r actio i gyd yn efo yn spot on o ran, tywod, fod na stwff gori yn digwydd yn efo, ti'n meindio oherwydd mae o cael ei wneud mewn ffordd humorous. Ac Mae'n certain scenes yn efo lle ti'n meddwl, oh my god, oh na. A wedyn mae'n troi allan i fod, oh na, ddim dyna oedd o. A ti'n just fod, dwi'n licio hynna. Mae o'n really yn mynd â chdi ar siwrnad oedd chdi'n meddwl, eich os ti'n chwarae'r games a ti'n gwybod y humor, eich fod ti'n gwybod be i ddisgwyl. Dwi'n newydd sbon iddo fo gyd yna, dwi ddim yn gwybod eich chwaith. O'n i'n gwachod yr fideo o Walton Goggins. Ie. Sy'n chwarae'n o'r gŵl, cymeryd o'r gŵl. A so, mynd o mewn make-up trwy'r whole thing. So, yndi. Sut maen nhw'n neud hwnna? Mae hwnna'n arbennig. Ond apparently, oedd o ti mynd yn ôl rhwng scenes, oedd o ti mynd yn ôl i trailer o i cael nap bach. Ac oedd o dal mewn yn ei make-up o. Oh god. So apparently, nath o rhywun dod i trailer o nocio ar ei drws o dweud, mae'n amser codi. A mynd o'n greichgada dal llun o hyn yn y drych. Ffricio hyn yn allan. Fuck! Greda i, ys ti newydd effro. Yn y gwres fa. A mae Walton Goggins dwi'n meddwl yn gweithio dda fel yn y cymeriad yna hefyd. Dwi'n meddwl mae'n neud andros o job yn o. Ti'n meddwl, mae'r Golden Age of TV wedi pasio fi heibio. A mae gwaith Walton Goggins heb rhyw reswm, bob peth mae'n popio fyny yn fel, oh my god, mae'r boi mae'n amazing. Oh my god, mae'r boi mae'n amazing. Ant-Man hefyd, oedd o just fel, oce, di hwn ddim just yn fel shitfest. Dwi actually eisiau gweld beth mae'r boi mae'n neud. Fel pan mae Sam Rockwell yn troi fyny yn Iron Man. Hefyd, just o ran y look and feel yma, so bod pan oedden ni'n watchad, dwi dal heb di gweld ail gyfres Loki. God, na fi. Yr teimlad na o'r aesthetic o 50s. Beth ti'n gael fo? Post-war. Mid-century ond ddim. Futurism. Retrofuturism. Retrofuturism o'r 50s. Sydd yn... Mae'n rhywbeth... Dwi'n meddwl dyla cwmnïa actually neud gadgets yn y steil yna. Mae'n mwy o... Mae'n deimlad bod o'n actually... So'n gallu survivio nuclear war. Mae'n gymaint o stwff... Fel ti'n dweud, dwi ddim wedi boddran pigo fyny eto. Obviously, da ni'n byw mewn embarrassment of riches o ran rhaglenni, ond mae gymaint o bobl yn y diwydiant rwan yn dweud, mae bobl just, mae fel bod y coesa wedi cael ei torri allan o'r farchnad o ran yn Brydain yn specifically, neud y rhaglenni ma. Achos o'n i'n gwylio... ti'n mo be, gorffen di dy rundown di, a wedi, achos mae gennau notes i siarad. Hwna di o really, am fod dwi di gweld, yr unig beth arall o'n i'n mynd i sôn amdan, dwi di gweld 3 pennod o Acolyte, sef y Star Wars series newydd, a dwi'n actually mwynhau o. Lot o bobl yn deud hynna. Di o ddim yn shit show. Mae o'n cohesive, decent story, efo ddim byd hyd yma connection i ddim un Star Wars arall so far. So, dwi'n licio hynna amdano fo. Will i llun o'r actorion yn dweud, sy'n fi braidd yn dweud bod am good guys na bad guys. Ti fatha... Ie, dyna di'r argraff mae'r
Mae hwn yn reid ar draws ydi. A we the bad guys? Ydi thing y Jedi, ty bo? Fatha, yr lein na o episode 3. Well, from where I stand, the Jedi are evil. A ti fatha, oce, ti'n gwybod cyfrinhau bob dim a George Lucas ti dweud? Ie. Ond hyd yma, na i ddal barn yn ôl tan dwi wedi gorffan, ond hyd yma, good times. Mae hyn yn gwrs, mae positifrwydd. Dwi mynd i neidio mewn ar y tren siarad am teledu am unwaith. Dwi, fel mae pawb yn gwybod, ddim yn sticio fo stwff. Dwi'n ffeindio'n anodd iawn i fel watcha pethau. Unless the Demon Slayer ydi o, mae'n y gyfres newydd o hwnna ar Crunchyroll, so dwi'n hapus. Anyway, nes i trio watcha Bridgerton Season 3. Ond dwi'n excited. Mis diwetha, nes i, hey, Bridgerton Season 3, hanner cynta. Enjoyed it. Na. Erbyn pennod 4, o'n i just fel, mae hwn yn meddwl bod fi'n thick. Mae hwn yn offensive o stupid. Fel, o'n i'n gwybod bod Bridgerton stupid anyway. Oedd season 1 fel, okay, fine. Oedd season 2 yn impeccable. Perfect season of television. Please watchwch o. Mae fel pan ti'n gwachod Pride and Prejudice hefo Keira Knightley. A mae o gyd fel hynna. Mae'n briliant. Season 3, obviously, lyfio bach o, be di enw hi, Nicola Coughlan, arbennig, peth gorau yn fo. Ond mae pawb o'i chwmpas hi fel fucking llunyn tro. Mae'r costiwming yn stupid. Dwi'n gwybod bod o fod yn fantasy regency. Ond mae na pwysio fo drosodd i parody. Mae di pwysio fo drosodd i parody. Mae'r ffordd i dyn y dirty ar y cymeriadau. Does na ddim excitement. Does ddim sexual tension. Dwi'n ti watched hanner o pennod 5. Dwi'n credu bod yna 8 pennod yn y gyfres. A just rhoi give up. A wedyn, ffantastig, un o hoff YouTubers fi, Mina Le, sydd hefyd yn holl... Cytuno fo fi yn llwyr, oedd hi ddim yn first of Bridgerton Season 1, a mae'n ffrindiau hi fel, don't you watch a Season 2, mae'n amazing. Nath i watch it a just neud ar y tren. Mae hwnna'n amazing. A mae hi di rhoi brilliant takedown o Season 3. Dim o'n ffordd gas, cos mae fel, dwi eisiau licio fo, mae nhw wedi... Ti just yn teimlo'n... Bod nhw'n meddwl bod ti'n simpleton. Bridgerton, simpleton. A... wedyn wrth gwrs maled fel, ond mae'r bobl sydd yn gwachio Bridgerton yn, a ti fel, na, da ni angen ramant yn ein bywyd. Ti wedi clywed am like a trend... You're not giving to me now. Well, so Bridgerton Season 2, mae yna tips i'w cael fyna. Na, wrth gwrs. Ti wedi clywed am fel y trend, dim y trend, like a syniad o romantiseisio dy fywyd di. So basically, mae fel gweld y fersiwn ore o dy fywyd i. Be dwi'n neud ydi, esgus bod ti mewn anime. So ti'n cerdded rownd a ti fel, tas yna artist yn darlunio, dwi just yn cerdded i gwaith, a bys yna artist wedi fel sketcho pob trwrna ti gwaith, neu bod na ffilm, a ma nhw just, neu ti mewn like, romantic comedy am dy fywyd dy hun. A yndi mae pethau shit yn digwydd, ond ti'n gallu just sort of gweld y pethau da sy'n digwydd, fel... Ti'n fod bobl, literally, like, a trope o just mynd am paned y goffi, a just enjoy, a dal y mug fel na. A just gwtio'r mug. Dwi rhan fwyaf yn cerdded rownd Gynarfon yn awesome fel Indiana Jones, rhan fwyaf. Hwna dio! Mi oedd i ddweud, pan oedd ni fyny efo ti dolyg, oedd ti'n combat rolio trwy'r lle i gyd. Dyna ni. Oedd o'n mynd trwy'r llwys. A dan y grych. Oedd o'n bach yn weird, haid i fi ddweud. Ond, oedd ti'n hapus, oedd ni fatha, ti'n be? Mae dolyg, let's go with it. Fi genuinely yn awgrymu unrhyw un sydd ar y ffens am Bridgerton Season 3. Like, cancelwch eich Netflix subscription chi, a just watchwch y fideo Mina Le. Achos... Dwi wedi bod yn ystafell fyw, lle mae Shari wedi bod yn gwylio fo, ac dwi'n gweld yr enaid yn slipio allan o Shari, ac mae Season 3? Neu season... Yeah, that's not good. Ac dwi'n gwachio do, a dwi'n meddwl, ariw ITV3 rubbish thing di hwn. Dwi'n mynd all, mae o mor ddiflas, mae o mor undonog a boring. Mae o'n dop, mae'r script yn idiotic o dop. O be ddeda i di, mo'n ddryd. Ti'n edrych arno fo, a mae'r budget dillad. Actually, yes, mae budget dillad yn edrych yn ddryd. Ond ti'n edrych ar y finish anyn nhw,
Mae'r finish yn rushed. Mae bobl mae fod yn expensive, a mae cyffs, dyn nhw'n hemio llewis hi, ti'n gallu gweld mae just yn cut off. Mae stuff fel na yn pisio fi off, so mae'na bres i fi fewn iddo fo, mae'na llai ar season 3 na gwedd ar season 2, o dipyn. Oedd na lygfa ddoe. Ydyn nhw'n newid y cwmni sy'n cynhyrchu fo? Na, y cwmni sy'n cynhyrchu fo ydy fel, maen nhw'n fel co-creators hefo Netflix. So Oedd na lygfa ddoe lle oedd na rhasys ceffyla, ac oedd na ddim wide shots, ac o'n i'n teimlo'n claustrophobic effernol yn efo, lle oedd y shots i gyd ar y crowd ma, oedd yn teimlo fatha Coronation Street. Dwi'n credu Don't show too much. Diddorol. Ti'n gorau fod yn agos i fewn yno, ond fod ti'n mysio dangos yr actual stuff sy'n tu ôl i'r gynulleidfa, iddyn nhw gorau peintio fo allan, a neu mae'n mynd i gostio gormod. Mae gen ni 100 actorion a haid i ni patio'r white shots efo library footage. So, be na i ddeud ydy, ar yr ochr arall, oedd fy anwyl ferch, mae hi yn 9 oed, mae'n mynd i fod yn 10 mewn cwbl o fisoedd. So, mae hi yn yr oedran perffaith i really gwerthfawrogi y ffilm dwi'n mynd i siarad amdano, sef Cinderella 2015. Okay. Dwi ddim yn cofio os dwi wedi siarad am hwn o'r show blaen. Y cymhariaeth efo Bridgerton, right? Mae'na ffantastic YouTube videos am hyn. So mae Cinderella 2015, Ken Branagh yn cyfarwyddo'r live-action Disney cynta. As in live-action remake o Disney cartoon. Sounds like a disaster. Mae'r ffilm yma yn romantic masterpiece. A mae'r costume design gan, oh my gosh, be di yn hit? So, ath i ennill Oscar nominated amdano fo. Mae'r costumes yn spectacular, right? Ond hwn ydi hefyd y Disney live-action film Rhata cafodd i wneud. A gath y pres i gyd ar sumptuousness. Ti'n gwatching y ffilm ma yn 4K a ti'n teimlo y jewel tone. Ti'n teimlo'r hyd a lledrith. Sandy Powell. Sandy Powell. Mae hi'n amazing. Mae hi'n edrych fel Ginger Tilda Swinton a mae hi'n spectacular. Mae hi'n... roi si 7 allan o 10 iddo fo ar letterbox. Right, come on, Iest. Cer nôl, y teimlad, o ti'n teimlo'r celf yn efo. Oedd hyd yn oed Ken Branagh's shit yn gweithio yn efo. He's back on his bullshit. Dwi'n cofio dechrau reid ymlaen yn meddwl, dwi'n gwybod beth i stori Cinderella. Pam da ni'n bod rhan watchad hwn? Dwi'n gweld Cinderella, dwi'n ni'n baint o weithio. Ond, oherwydd y ffordd oedd wedi cael ei ffilmio, y ffordd oedd na gariad ddim wedi fewn iddo fo. So, oedd o'ch wneud chdi fynd, dwi'n enjoyo hwn. Dwi'n enjoyo hwn. Taswn i'n berson tattoos, byswn i yn crinjo fy hun allan, achos byswn i yn cael tattoo o geiriau mam Cinderella yn hwnna. Cos mae'n deud, yr unig cyngor oedd hi'n rhoi i'w merchu, achos oedd hi'n mynd i farw. Mae'n really trist. Mae'n really touching. A Hayley Atwell sy'n actio mam hi. So, fucking spectacular. A mae'n deud, dwi'n mynd i fynd dwan, ond dwi eisiau ti bydda'n ddewr a bydda'n garedig. Have courage and be kind. Ac o'n i just fel, my God, os allai annog fy mhlant i dyfu fyny gyda hynna fel arwydd-gair, fyddai di wneud rhywbeth yn right. Cysau Disney, ond diolch yn teimlo fel cloying Disney. Yr unig beth sy'n slightly off amdano fo di, mae Derek Jacobi yn chwarae tad, basically Rob Stark, a mae o'n deud, I love you, son. Ac yn i fel, record scratch. No way fysa na fel o royalty Saesneg yn deud hynna, ddim meibion. But I'll give it a pass, cos mae Derek Jacobi yn spectacular yn efo. Mae nhw gyd, yr unig beth sy'n sbwylio dwi, mae Rob Brydon yn efo. Ond bod yn efo am 30 seconds, so mae'n ffain. Mae'r ffilm, mae hwnna'n comfort watch. Mae'r costiwm ffroc Cinderella yr unig beth o'n wneud ydi colour grading ac adio sparkles iddo fo. Mae'r ffordd mae'r ffroc na'n symud yn physics masterpiece. Waw, allai'n credu dwi wedi actually mynd mlaen am 5 munud. Allai fynd mlaen am hirach. Allai fynd mlaen am hirach. Dwi'n siarad am un darn arall o costiwm o'r ffilm. Mae darn o trivia AmDdim. Oh god. Yn sôn am... Yr esgyd neu rhywbeth. When in costume as Prince Kit,
The tight pants made Richard Madden's bulge stick out. As this movie is supposed to be family-friendly, several methods were used to try and hide his genitalia, such as having Richard try on several jock straps so that nothing could be seen through the trousers. One of the straps was apparently so tight that Richard actually teared up in pain. Wow. Oedd y corset o'n rhoi the Lily James yn efo hefyd. He suffered for his art. I know. Yeah. And for hours. I mean... I mean, what... I mean, nid i'n gweld AI yn gallu neud hynna? Bys AI yn peintio un fewn lle nad oedd un i fod yn bysa nhw. Exactly. Just cant y cant, impeccable. As ti isio dillad, beautiful a rhamant in a PG format, Cinderella 2015 ti isio. Cerwch nôl i hwnna. Dwi'n mynd cael Dylse Disney di wneud ffilm ar ôl hwnna. Basically, it's all downhill o fyna. Call it a day. Dwi'n meddwl nath nhw probably cyn we're onto a good thing. Mae hwnnw well na'r un greiddiol. Yndi. A wedyn nath nhw, let's make more of them. A wedyn nath nhw Aladdin, a ti fel, a wedyn nath nhw Mulan, I fod y deg, nath Will Smith yn neud Prince Ali, Pretty Good. Pretty Good. Y gan, ti fel? Y gan, ie. A wedyn, eisiau heads up i bobl. Os da chi'n defnyddio Borrow Box, mae recordiad newydd o un o Llywodraeth wedi cael ei rhyddhau ar Borrow Box. Yn ôl y blurb, wedi recordio'n 2023 gan John Ogwen a Maureen Rhys. Nice. That's right. Fuck. O'n i bron a rhoi hwn ar Instagram ac o'n i fel, na, dwi ddim yn mynd i ffarmio am content i bobl gawn nhw rando ar hwn i ffeindio allan y good stuff. Mae o'n arbennig. Fel rwy'n oedd ddim ond wedi darllen o astudio fo. Dyna brief synopsis i fi o'r stori fi cael gofio fo. Un o Llywodraeth? So mae kind of fel faux cofiant gan boi o Bethesda yn edrych nôl ar fel adeg rhyfel byd cynta. Ond dio ddim really, mae na disclaimer mawr ar y cychwyn yn deud fel, mae hwn mor bell yn o, tywod, mae adeg... Fod nath ni'n neud o yn GCSE, mae'n cael flash o nôl, a mae'n flash ymlaen, a mae'n hanes bywyd fo, a basically faint o fucked up ydi Bethesda. Adeg yna, pawb yn y tyfu fyny, achos oedd pawb yn fel, yr syniad Cymreig ma fel, dyma sy'n cael ei sgwennu mewn llenyddiaeth, y capel, y barddoniaeth hyfryd yma, whereas oedd Caradog Pritchard actually yn fel investigative journalist yn Llundain, oedd di tyfu fyny yn pentrefi chwareli Gogledd Cymru a di symud i Llundain. So oedd o'n sgwennu yn edrych nôl. A dio ddim i fod yn... So ddim bobl gawn i fod yno fo, ond wrth gwrs, mae bobl yn tynnu parallels rhwng Inspired by true events. Ie, hwnna beth o. Ond bod o'n sgwennu amdan, wel dyma ydi reality kind of, achos mae hefyd yn fel boi yn edrych yn ôl, ond yn amlwg, mae problemau iechyd meddwl hefyd yn really amlwg yn efo, o fel beth y rhyfel a bywyd caled mae actually neud i bobl. Fel, oedd bobl ddim yn byw bywyd hapus. Dim bwys faint oedd fel y capel a'r Eisteddfod a pawb yn trio neud allan fel, wel, dyma'r Gymru a dyma sut mae hi'n mynd. Oedd hwn yn really trawiadol i... Da ni gyd yn hapus mynd lawr o twmpath ac hwnna dia. Canu capel a mynd i'r tafarn ar hwn di, a mae'n really ddiddorol gen i fi i'w rando nhw fo, achos mae'n a lot o amdan fel, mae'n flashbacks o fel, lot pethau horrible yn digwydd, abuse y pethau, ac wrth gwrs nhw di, mae'r llyfr ma'n dod allan, pawb, mynd net, a dwi'n gwybod, mae yna ysgolheigion wedi astudio hwn yn siarad amdano. Dydy fi'n rhoi fel paragraff o fel, oedd y bobl yn mynd. Mae bobl y pentra yn mynd o'i coia. O dim nhw sy'n mynd o'i... Dim fi sy'n gyrru nhw o'i coia. Nhw sy'n mynd o'i coia. Mae o'n... Fi'n mynd i IKEA weekend ma. Ond John Ogwen yn darllen o yn absolute... Mae hwnna'n arbennig, cos mae just yn... Mae anian yr lle yn dod trwy lais o. Dwi'n really
really reitio fo, ond mae'n tough listen. Achos dwi'n gwrando arno fo, a beth sy'n briliant ydi, ti'n darllen pan ti'n 18, ti'n yn gwybod dim, ti'n really'n ymwybodol, like, be mae'r stuff ma'n fel actually meddwl. Ti'n gwybod fel dyma be maen nhw'n deithio fi mo feddwl, so dwi angen just sgwennu hwn allan mewn traethawd. Ar fel, metaphorau a pethau fel yna, ond... A wedyn gyd ti'n pryfyd y bywyd. So wedyn dwi'n cael profio bywyd fel, 5 mlynedd ar 20 yn hwyrach wedyn, a dwi'n mynd, shit. Dwi rwan yn uniaethu hefo'r y mamau yn ddyfo, yn hytrach na'r plant yn ddyfo. Mae'n just, mae'n werth i wrando. So, cerwch ar Boro Box, nwch siŵr bod eich llyfrgell lleol chi ar Boro Box. Dyna pam dwi'n meddwl, cynnan yn gallu dilyn llyfr glas nebo yn hawsach na rhywbeth oedd hwnna ar gyfer GCSEs. Ond mae llyfr glas nebo wedi sgwennu i bobl yn ei arddegau, really, achos mae Manon Stephanos mor dda am sgwennu yn accessible i teenagers y pethau hefyd, fel... Dwi'n siŵr dwi wedi rhoi copi fi i fel tad yn had yng nghyfraith i, achos oedd o fel... So, mod i dysgu Cymraeg fel 30 mlynedd yn ôl, so mae'n rhugl, mae'n gwybod beth mae'n gwneud, ond mae'n dweud, sa'n gallu darllen nofel, ac o'n i'n rhoi llyfr glas nebo iddo fo, mynd triwch hwn, ond eto mae'n dod o Sir Benfro, so dwi'n cedyn o'r stumbling block iddo fo, bysa fel, sa'n gwybod dim o'r geiriau hyn. Mae hwn di sgwennu mewn gog. Dwi ddim yn rhi eithog. Dwi'n dwy eithog. Ond hwnna'n eisiau a heads up i. Mae hwnna'n gret. Nice. Guys. Am raglen, am sioe, gobeithio bod bobl wedi mwynhau. Gwan. Ar un nodyn ola Llyad, ydy disgleirio ar y ffaith fod ti di darganfod fod Esbyrec yn reid rhaglenni ar YouTube. Nes i stymblo ar hwn. Os fedrwn ni gael pawb i fynd a clicio arno nhw a just dweud so i gael nhw i reid mwy arno fo, fod di clic ddim ar gael ar lot o ffocin dyfeisiadau. So, mwy o'r stwff. Seriously, dwi ddim yn gwybod beidio. Ar YouTube. Mae'na real ymgyrch yn ymlaen wan. Yna, gan amledd o stuff heb actorion, heb scripts, stuff sydd yn hawddion i glirio. Achos mae clirio perfformiadau pethau YouTube yn hynchefus. Ond, just y cama o dyna lle ddyle lot o'n nhw fod, just accessible i bawb. Os wyt ti'n sianel, public access, wel, dyma lle fydd bobl yn dod. So, dwi'n edrych ar dydy'r take-up rate ddim yn arbennig, ond mae chwarae teg, mae channel YouTube Esbydrec yn gwella bob munud. Mae fwy o effort yn mynd fewn i curatio beth sy'n arno fo rwan. Dwi'n teimlo, so dwi'n really excited i weld lle eith hwnna. Dio ddim yn SponCon, ddo. So, ond ys dyn nhw eisiau cymryd sponsorship. Ys dyn nhw'n cymryd sponsorship allan. Da ni'n cael fel blastio nhw am safon. Pwym? SponCon? Dwi eisiau'r spondwlis na. Mae garddio a mwy Japan i fyny rwan. Dwi'n gwybod, mae hwnna ar watch later list fi. Nice. Dwi eisiau gwybod sut i fel tocio pines bach sgynnau yn yr ardd gefn. Mae'n hwyr yn os fan wylid Shiny Boys, a mae'n amser i fawb mynd i gwely. Mae Bryn angen mynd i waxio i farf as we speak, a Iest yn angen sticio'r pomade yna trwy'r mwng, a dwi angen cawod achos mae'n really boeth yn y garage ma, guys. Diolch yn galon, diolch yn waelod calon hyd yn oed i chi gyd, pawb sydd wedi gwrando hyd yn hyn. Diolch i pawb sydd yn cyfrannu, helpu ni efo'r costa. Da chi'n spectacular. Dwi ddim yn gwybod pam bych chi'n neud, ond dwi'n rili ddiolchgar i chi am neud o. Jamie oedd yn shout-out ni. Mis yma, please, os da chi eisiau'ch enw chi ar y credits, neu up top, checkio'ch rhywbeth ar y coffai, a fyddwn ni yna i chi mis nesa. Os chi unrhyw beth da chi'n meddwl amdan hackers ar ôl gwachio do. Haclediad. Haclediad. Be mynd i o'n Haclediad? Ond sticio K yn efo, a sbectols bach glas ar y K, a wedyn fydda'n... Sgwni pwy fydd Angelina Jolie fi, obviously. Dwi'n gobeithio bod bobl yn gwerthfawrogi'r artworks arbennig mae Iest yn rhoi at ei gilydd. Yr artworks 5 munud, collages spectacular. Dwi ddim yn reid effort ar nhw. Please, don't judge me. Os da chi di gwachio do.
Os da chi di gwachad y ffilm a gyda chi unrhyw meddyliadau amdan y ffilm, ydych chi'n rhannu nhw. Please. Gyrwch nhw mewn. Please, gnewch. Da ni ar threads. Go on, Bryn. All the metaverses. Fediverse-tastic. Toots.wales, rhywbeth? Ie. Mae hwnnw oes. Gyd yna, so just... Dwi eitha siwr fod Sean ydi sut i fyny rhyw e-mail erbyn hyn. Oes, actually. Ti'n cofio beth diolch? Haclediad@gmail.com dwi'n meddwl, ond Christ knows os dwi wedi setio fyny forwarding yna fo. Fydd o'n y notes, fydd o'n y show notes, os ydych chi'n cael e-mail i ni. God. Checiwch y show notes. Ti'n ôl, Sioned, mae yna fel absolute ceffil mewn hospital o fel dead kind of media outlets lle o'n i fod yn fel Sioned, ti'n gallu populatio Instagram ni? Yeah, probably. A wedyn mae yna fel un thing fan hyn a dwi'n fel, oh yeah. Shit. So cadwch chi'n gwybod beth chi'n meddwl o diolch o galen i chi gyd. Grandwch, mae'r haclediad yn mynd i barhau. Dwi'n gwybod, mae yna lot o flashy podlediadau Cymraeg yn mynd a dod. Mae nhw'n dod, mae nhw'n popio fyny, mae nhw'n cael, ti'n fa, couple o seasons ar bloody BBC Sounds, a wedyn, mae nhw wedi mynd. Dyn ni, mynd i aros hefo chi. 135 o'r ein. Myddar ffacan. 135. Mae trwy'n fi wedi dechrau actually dripio lan. Dwi'n mor sorry. And on that though. You don't get that on the BBC. Yeah. So hwnna, basically ni ydy'r bits maen nhw'n torri allan o BBC Sound. Nos da yn rhywun, diolch yn dawyr amwyl. Nos da gan Bryn. Nos da. Nos da gan Iest. Nos da, wel. Nos da gan y fi, dwi offi fel reidio. Okay. Hwyl am rhywun, ta-da! And stop.